gagana o le taeao. O ave o le la ua punitia fo'i i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Lisiti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sau o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Afiafi ou te toe faatalofa atu Samoa i lo outou paia ma lo outou mamalu, ioe, i lenei vaega o le aso, o le aso Tofi. O le aso Tofi o lenei vaiaso, ia e tusa ai ma le tatou mafutaga faifaipea i aso taitasi o le vaiaso. E i ai le taofiga o lea foi la ua amatalia lenei polokalame, o le aso sa tapenaina atofa o le tatou polokalame ma le faifeau i le susuga i le tamaitai faifeau ia Pastor Doreen, ia peitai ane, ia ua toe logo mai au ua i ai se fesuiaiga o ona taimi galue, ia pei o le afuaga lea ua ou toe saofai atu ai i lenei vaega o le Aso Tofi. Ia ou te faamalulu atu foi ia i latou o paaga a le tatou polokalame o le tuitui pea po o le keep on knocking, ia feagai ma le tamaitai faifeau. Ia, a o lea foi ua ou taumafai e toe taumafai e suitulaga atu i lenei itula afiafi ina ia mafai pea ona faaauauina lana polokalame masani, ia ua lava lau faafofogaaga Samoa i lenei vaega o le afiafi o le aso 21 o le masina o Oketopa. Ioe, ia o le masina lona 10, lona uiga toe 2 masina uma le tausaga lenei, o se tausaga sili ona fita ma faigata i ona vaega faaupufai e le gata i lenei atunuu ma le lalolagi atoa ona o le faamai, ioe, ma le ogaoga o le siama ua mafai ona pesia ai le lalolagi atoa. Ia, a o vaega foi o tulaga o gasegase o upufai a Malo i totonu o le tatou lava atunuu. So, o le, o lona uiga o le faamai e le gata o le siama faaletino, a ua mafai foi ona fai ma siama o le mafaufau. O le mea lea, ia, ae tatou te le i amatalia foi o le tatou polokalame masani, ia, aua lava le tautuaina o lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa i so o se tafa o lenei kelope, ou te toe faatalofa atu ai ia te oe Samoa i lenei vaega o le afiafi. Manatu o lena e taeao a aoauli nisi vaega o le lalolagi, ae mo i matou lava nei, ia o lea ua goto atu le la, ia ua oo mai foi au o le pogisa. A o le i amataina foi la le tatou polokalame, manatua foi e le mafai lava ona tatou o ese, ioe, ma le tatou talitonuga o le mea ua tatou talitonu i ai, o lona uiga, e le o se mea ua fai ma masani, a o le mea ua tatou talitonu i ai, o ala manuia ia o le tagata Samoa ma ana mea e fai, o ana galuega faatino ma so o se mea e agai i ai, aua ua talitonu i ai, e amatamea le Atua. O le mea lea, ia tatou o ia te Ia, tatou afe i le Atua, e amatamea i le tatou polokalame o lenei afiafi e fai ma taiala. Afai lava le Atua ma o tatou taiala, e po o fea lava e faaletonu, ioe, ma agai i ai le soifua ma le ola o le tagata, a ia o tatou ola pea ma le mautinoa, tatou te talitonu o lo o i ai le Atua na te faatonutonu folau so o se mea tatou te faia. O le mea lea, ia, o si mea faafofoga, tatou afe ia te ia i se pese, ia, ma tapena ai se tatalo tatou amata ai, ona faapea foi lea ona faagasolo le tatou polokalame o lenei afiafi. O si mea faafofoga. Le Atua le matou Tama e moni, e le o i matou e manumalo, ae afua ona o lau afio. Auina maia lou Agaga Paia e tautoaluaina lo matou ola ma so o se mea matou te faia, matou te manumalo ai ona o oe. Valaau i lou Agaga Paia, mafutaina la matou auaunaga ma le tautua atu ia te oe e ala i le i le i le logo puialiia o matou tagata i so o se tafa o lenei lalolagi, ia ma, i, oo atu ia te oe, iu atu ia te oe, ia viiga uma so o se mea matou te faia, a ia aua lava ne i o matou faoina ou viiga. O le tatalo, mafuta maia i lenei afiafi, tatou galulue faatasi ma lau afio, iu atu ia te oe mea uma. Faamagalo le tautua le auaunaga a faia nei, i le suafa manumalo o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Amen. tatou ave le faamua ma o lea foi ua i le Atua lona lava viiga. E taua taimi faapenei, ioe, i so o se mea tatou te faia. Fai mai upu o le pese, e le o i tatou e manumalo. Ae afua la ona manumalo tatou, ona ua mafuta mai lona mana, tautoaluaina i so o se mea tatou te faia. Pe ai, pe inu, pe moe, pe tu i luga, pe savali, pe tamoe, pe saluvao, po o le a lava le ituaiga feau e feagai ma i tatou. Pe taalo, po o le a, pe oo mai foi faanoanoaga o le soifua ma le ola nei, e mafai ona tatou manumaloina faafitauli o le ola, ina ua mafutaina oe ma au e lona mana. So e le o tatou la e manumalo, a o le manumalo o lo tatou Alii e afua ai ona tau manumaloina i tatou. E taua la le tatou, tasi lea vaega e ala ai ona tatou amatamea ia te ia. Aisea? Se leaga na te aumaia le malosi, o le ola fou, o le malosi fou, o mafaufauga fou, ioe, o upu fou, o manatu fou, e fou mea uma, ioe. O ia, na pau la o le mea lea e maua ai le, ioe, mea fou uma e faafouina ai i tatou ina ua, ina ua ia te oe ma au lona mana e fai mataiala i so o se ala ma so o se mea tatou te, o a foi mea tatou te tautala ma tatou talanoa i ai, tatou te talanoa lava i lou lava silafia ma sou iloa, ia, o lea lava e fai atu le tala, ioe, e le e mafai ona tau pepeloina ai i tatou, ina ua o tatou faamoemoe i lo tatou lava iloa ma le moni ma le mafaufau ma le malosi o le tagata lava ia, ioe, pe a aunoa lo tatou fesili i le e tatau i ai le fesili, e na te aumaia foi la le malamalamaaga, ioe, le silafia i ina ma le iloa i inei, ma le, ioe, mafuaaga e afua ai ona o tatou galulue. O le a le mafuaaga e afua ai ona tatou galulue? Ia viia ma foi ai le viiga ia te ia, ae aua, aua lava ne i viia ai ia le tagata. Ia, e matou te toe faapea foi ona faaauau ai la matou faatalofa Samoa ia te oe, po o fea lava o le lalolagi nei o mafai ona e mafuta mai ai, ia ma lagona mai sa matou taufono i lenei ituaso, tatou taufai viia le Atua. Lea ua uma ona ta atu le pese, ia ou tapenaina atu le tatalo puupuu, ioe, tatou te afe ai ia te ia e taumafai e auina mai lona Agaga Paia e tautoaluaina ni upu ma tala, ni mataupu o le gagana tatou te talanoa ai i lenei aso, ona o tatou o lava lea ma le mautinoa, ioe, pe e te le fiafia mai, pe e te ita mai, pe e te palauvale mai, ae a oo foi ina siisii le leo mai le tatou tautua ma le auaunaga, e siisii lava ma le mautinoa e faatonufolau le Atua i so o se mea tatou te faia. O le afuaga lea, tatou te o ma le talitonu, tatou te le soona tautatala, ioe, i ni mea i lo tatou lava iloa ma lo tatou malosi, ae tatou te tautatala ina ua faatonufolau le Atua i so o se mataupu. O a upu, o a ia mataupu tatou te talanoa i ai, e i ai tatou te o ma le manatu maualuga e faatonufolau le agaga o le Atua e afua ai ona malamalama gofie mea tatou te talanoa i ai, ia ma le tupu ai la le ita o le isi tagata, ioe, pe a manatua foi, e le tasi le magavai tatou te agai i ai. E tofu le tagata ma le mea ua talitonu i ai, lona mafaufau, o lona loto, ioe, ma mea uma. Ae le mafai la ona ou alu i le mea ou te talitonu i ai, ma taenai mai ai pe toso mai ai ma lou talitonuga. Talitonu pea oe i le mea ua e talitonu i ai, talitonu o i le mea ua talitonu i ai o, talitonu i la i le mea ua talitonu, ou talitonu, a o le mafaufauga taua o nei mea o talanoaga, ia mafai ona o tatou omai ma tuufaatasi o tatou vaivaiga, aua ne i faumalo se tasi. Aua ne i faumalo se tasi i ona manatunatuga, o i ina la, ioe, e afaina ai le tatou talanoaga. Peitai, Ia, o le mea lena e i ai le tatou o ia te ia tatou fesili i ai, e na te faatonutonu mai, ioe, a o tatou talanoa ina ia mafai ona manino, ioe, mataupu tatou te talanoaina. Se, ioe, o le vaega muamua la o lau polokalame i lenei afiafi, e le mafai lava ona ou tuua le vaega lea, ioe, Samoa e le atunuu pele. E le faigofie, ioe, le taumafai pea e anau atu lo outou paia ma lo outou mamalu ona o le tulaga ua i ai le faamai ma le siama i le taimi nei. Ne i fai ma se tai taliga, se tai fofoga i la outou faafofogaaga, ae i ai lou talitonuga ma le talitonuga o le tatou polokalame, o le taimi lava e mama ai, ioe, ma tuumamaina so matou manatu i la matou feau taulogologo, o i ina foi e augata ai i la outou faafofoga ma feu ai i la outou faafofoga sa matou tuualalo ina ua mama la matou tauvalaau ma le matou tatalogo atu pea ia te oe, Samoa, e taua lo tatou usitaia i o tatou o pea. Ioe, malosi lava Niu Sila i lau tau faalogologo atu i le tuleia o le tulaga i le faamaea o i latou pasene o i latou, a faitau i pasene, pei e faigofie. Ae a faatino le fuainumera o pasene, e faitau afe ma afe i latou e le i oo i ai le tui. E faapena foi la i lenei atunuu. Ae e i ai lau tala faamamai e tau pea ina avatu i ina e taoto atu i ou autafa. Amerika lava ia, ua le o toe tutusa le fuainumera pei na amata pei na masani ai mafaufauga e taulamua Amerika i le fuainumera o i latou mamai ma i latou feoti. Ua le o toe tutusa le fuainumera ua fai ifo i lalo. Ioe. E ui ona o lea lava, ona o i ai lava le au faalogotata, ae fai mai le mafaufauga o lenei atunuu, o le a le faa, o le a le faalagolago le tamaoaiga o lenei atunuu i le tagata faalogogata. O le a le faalagolago le tamaoaiga o Amerika e faalagolago i ai le tamaoaiga o le lalolagi atoa i le tagata e toatasi po o ni tagata e 100 po o ni tagata e toaafe, latou te faalogotata ma o latou le taliaina le feau ua tuuina mai. O lona uiga, o la matou galuega tatalogo pea Samoa, se taua, e lelei pea lo tatou o e tulei, ioe, fai o tatou tui ina ia mafai, ioe, ona tulai mai ia o tatou aiga ma lenei atunuu tele ma atunuu tetele o le lalolagi e faalagolago i ai nai o tatou atumotu laiti. E le mafai e o tatou motu laiti o le Pasefika ona ola tutoatasi na o i latou. Ioe, e mafai ona tatou faaaogaina le upu tutoatasi feagai, ioe, ma le aapa atu o Malo tetele e fai au faaiuga. Ae a oo i mea tau education, o mea tau, i mea tau financial ma mea uma faapena, e le mafai la ona ola tutoatasi le Pasefika. E faalagolago lava, e oo i le tupulaga fou e le i fai mai ma fananau mai, e latou te fananau mai o le routine lava le tasi. Ioe, e afua atu i atunuu tetele manuia o atunuu laiti. Ae a oo foi ina le faapalepale atunuu tetele ma le amanaia se tuualalo atu motu laiti, e ono afaina foi, ioe, faaiuga fai a atunuu tetele pe afai e a, e faalagolago pea lo latou ola i le mea tau tupe, ioe, ma galo ai le vaai, e pei la o le mea lea e vevesi ai nei, ioe, i le tau ma le suiga o le tau ma tulaga faapena ma le taumafai mai o atunuu laiti ina ia taumafai atunuu tetele ina ia tuuitiitia i mea tau fale gaosi mea, o le koale, o le kamupani suauu, ae tou te silafia outou Samoa. Tatou te tilotilo loa i le reality o le mea. Na e tilotilo loa lea i le pepa sikaleti. Ioe. E le mafai, e le mafai e le lalolagi ona taofia le mea lena. E aumai pea le fautuaga e oo lava i le pepa sikaleti. Ae vaai ai le warning e aumai le pepe sikaleti, ioe, it's danger for your health. Ae faatau lava. Ioe, e aumai faatasi lava le lapataiga, ae le mafai ona tuua ai e le lalolagi, ioe, e i ai lava ona tulafono e vaoia ai lea nofoaga ma lea nofoaga ma lea nofoaga, e le tatau ona toe ulaula ai se isi. E moni, e aumai lava, ia, ioe, a o le tamaoaiga lava ma le faataavalega o le tamaoaiga o le lalolagi, ia o lena, e fai atu lava le tala, aua e oo foi i mea nei o kamupani suauu, ia o lea ou te fai atu leaga e umi se taimi o lou ola o ou galue ai i totonu o mea ia. Ioe. E fiu e taumafai, e le mafai e atunuu tetele nei ona aveesea, ioe. Ae aumai lava faafautuaga, Samoa le fautuaga ina ia faaitiitia kasa oona ua afaina ai le ozone ia po o le afuafu o lo o faapea ona malutia ai le lalolagi. E aumai lava le fautuaga a latou ia, ae le mafai, le mafai, ioe, ona nofoai ai le lalolagi i le vaai lautele a le lalolagi mo le faataavaleina o lona tamaoaiga, e le ni mataupu faafaigofie, ioe, mataupu ia. O le mea lea, ia, e amata atu faapena, ioe, lau polokalame mo oe Samoa, tautuana i tatou e le i faia ni tui, faamolemole, agai, o e fai o tatou tui. E le o se taimi, e le o se, se taimi muamua lenei. Ioe, lona lua, lona tolu, lona fa, lona lima, toeitiiti lava faaselau ona avatu faatimaiga ina ia mafai pea ona le malolo matou tiute ma o matou faiva, ia faa, ioe, faamanatu pea ma faamanatu pea ma faamanatu pea. Samoa, tatou te le usitai loa, o le pau maulalo foi lena o le tamaoaiga i la le tino, i le mafaufau, e sili foi i le agaga. Aisea? Leaga foi e faaletonu loa le mafaufau ma, ioe, ma galuega la le tino a tatou, e taofiofi la tatou i tatou fale tatou te le o ai i falesa. E le mafai ai ona toe tapuai faatasi tatou. Ioe. A o le tapuaiga lava ia i le Atua, pe falesa, pe lalo o le laau, po o luga o le ea, po o fea lava le mea e i ai, fai mai le upu a le Tusi, o le mea e i ai le toatasi, toalua, le toalua ma le toatolu, o le mea taua, e i ai faatasi ma le agaga o le Atua, ioe ma i tatou. Ae afai la o ia te oe ma au le agaga o le Atua, e te faalogo atu lava i lou, i lau faafofoga, si tamai tātā mai, si tamai leo laitiiti lava, e te tau le lagona. Ioe, e te tau le lagona e faapea mai, ioe, Rita, John, James, sole, se o e fai tou tui. O e fai tou tui. E tau le lagona i lou fofoga ma lau faalogo, si tamai leo lena. A o le musumusuga sao lena. Ioe, e leo tetele mai leo o le lalolagi ia te oe ma au i mea faafiafia, a o si tamai leo e te faalogo atu pei e mamao le mea e sau ai, si tamai leo lena fai mai sole Tuilaepa, se aua e te fai i tagata e o e fai tui ae solomua ia oe le faia o sou tui, alu e fai sou tui. Ioe. O le taua ia Samoa la matou taualaga pea ia te oe. Toe faalogo i si tamai leo lena e tau le lagona i lau faafofoga. E tau le lagona si leo lena. Ae leo tetele mai tama ia e faapea mai, ioe, se o la e i ai le, e leaga le tui e 3 loa tausaga e oti, 4 loa tausaga e oti. Leo tetele ia o tama na. A o si tamai leo lea e te tau le, o le leo sao lena. E le leo tele, ae tau, e pei e te tau faalogologo atu lava, e pei lava e tau faapea mai, tuu ia lou faafiapoto Tuilaepa, alu e fai sou tui. Ioe. Se o e fai ni outou tui. Si tamai mea la na tau o le leo sao. Ioe, Samoa e le atunuu pele. Tatou alu ai i lena. O tatou faalogologo i le tamai leo tau le lagona lena, a o le leo sili lena, le agaga lena o le Atua, lea e musumusu mai ia i tatou. Ae iloagofie agaga leo tetele lea e te faalogo pei a tau pāpā lau faalogo e te silasila atu, ioe, matamata tetele mai le mau tau faaleaga i le tui ma mea faapena. Ia pei lava ona ou fai atu, Samoa e le atunuu pele, e leai se eseesega o le mea lea e feagai ma i tatou i le taimi nei, ma le talaiga o le toe tu o lo tatou Alii Faaola. Alu e faitau le Mataio i le taimi o le tala o le toe tu. Toe tu mai Iesu fai atu ina ua fai atu taufetuli. Ioe, o le au uluai faifeau talai o le talalelei o tamaitai. Ioe, taufetuli e fai ia Maria, o ia fai ia Peteru ma i latou matou te feiloai i le vaega lea. Ioe, e o atu le autalaiga o le toe tu, ae totogi tupe le isi au vaega fai mai o e talai, fai i ai ua gaoia le tino o Iesu. E o faatasi lava le talalelei ma le talaleaga. A o le uiga lena o le soifuaga lea tatou te ola ai, Samoa. E omai faatasi lava le talaiga o le tui, sau faatasi ma le talaiga tau faaleaga, ioe, i le feau a lo tatou Atua. O le mea lea, ia, o le a le umi sau agai i le vaega lea, ua se tai fofoga i la outou faalogo, a o le mea taua, faataua. Faataua le feau taulogologo, so o se nusipepa, so o se leitio, so o se TV, o lea lava matou te faatiga fofoga atu i lau faafofogaaga Samoa, ioe, maumau e pe ana pisia ai au ma ou oti ai na o au, ae leaga o le faamai o le faamai pipisi, a pisia au, e pisia lou toalua, pisia atu ai lau fanau, pisia atu ai au uo, ae lelei e pisia ma toe foi mai, ae leaga le pisia ma le toe foi mai. O ai e tuuaia? O ai e tuuaia i nei mea? E le tuuaia lau tapuaiga, e le tuuaia sa tatou, ioe, ae tuuaia lo tatou le usitai. Ioe, vevesi Samoa. E ui ina ua faapea o lea ua uma ona fai test a le taulealea lea na sola i tua, a o le popolega o si o tatou atunuu. Samoa right now is very sensitive. Ioe, lana faalogo, o lana vaai, o lana savali. Aisea? E le i aafia se tasi o lo tatou atunuu. O atunuu tetele nei tatou te i ai, sole pei o le mea fua le mea sole. Ua feoai faatasi lava le au mamai, e le toe maumauina le taimi e tulituliloa ai tagata na e alu atu e feiloai i ai. Leai. E le toe maumauina le taimi o atunuu nei i le ituaiga tulaga lena. Ae a? Ua faalagolago i le usitai o oe lava ia, a e iloa na e alu i se nofoaga tumutumu, sau loa oe valaau lou fomai, alu e fai lau test. Ae le o toe oo la i atunuu le mea nei o le tuli, pei o le mea lea e fai nei i Samoa. E saili, ioe, e saili au, ioe, po o ai tagata na e alu atu e faatalofa i ai, pe na e tu i le laina o le bank e aumai uma, e le maua i inei i le ituaiga tulaga faapena. E le o toe faia i inei i Amerika, lea ou te talanoa atu i Amerika. Ioe, ua o faatasi lava i latou na mamai, ioe, ma i latou malolosi. Ae faalagolago i le tagata e i ai lona atamai faale-Atua, e mafai ai ona foi mai loa i se gathering po o le a se mea tumutumu na i ai, sau loa valaau lana family doctor. Fai le appointment, alu vaai le fomai, fai le test, ioe, pe afai ua uma ona fai ou tui. E le faapea ua uma ona fai ou tui, ona e le toe mafaufau ai lea e fai o, e le toe faia se suega. Pe uma ona fai ou tui, e te foi mai loa i se po o le a se mea na i ai, o se maliu, o se o le a se mea tumutumu na tumutumu ai, na e silafia, na e fusi atu ma fusi mai, sogi atu, sogi mai, faatalofa atu, faatalofa mai, talanoa atu, talanoa mai. O i ina e te alu atu loa, valaau lau fomai. O i ina lea e faalagolago i ai le atunuu nei. E faalagolago i tagatanuu taitoatasi i lo latou usitaia o Tulafono. E le o toe tulituliapuina le mea na agai i ai le tagata na mai. O le eseesega lea o Samoa ma le lalolagi i le taimi nei. O lea ou te talanoa atu i le fuaitua o Amerika i le taimi lenei. Ae pei ona ou fai atu, e le o toe faamoemoe Amerika i se toe faia o se lockdown. o lo o faamoemoe i le usitaia e ona tagatanuu. Ma le a? Ma le mulimulitaia o Tulafono o le faamai. Aisea le mea faapea ai mafaufauga o le atunuu lenei? Malamalama lelei Amerika o lona tamaoaiga, a faaletonu, e faaletonu foi le, o lana galuega faataitai lena i le lalolagi. Ioe. Ma e le, o le tala moni lea, o le galuega faataitai lena a Amerika i le lalolagi atoa, e faitioina e isi atunuu o le lalolagi. A o lea e fai atu lava le tala moi ia Samoa, e fulu loa Amerika, fetalei uma atunuu o le lalolagi. E oo lava ia Saina lea. Aisea? A e saili i le tamaoaiga o Saina, o lana client numera tasi Amerika, ioe, i lana export. Ioe, i lana export a Saina o Amerika. A tapunia loa e Amerika, ioe, le export a Saina ma, ma lona tamaoaiga e faatau mai i atunuu i fafo, o le maketi numera muamua pe a e saili mea tau tamaoaiga o le lalolagi, o i nei e faalagolago i ai Saina le tamaoaiga o Saina i lana, ioe, i lana faatau atu, i lana maketi. E tapuni loa le faitotoa o Amerika ia Saina, tautau foi ia fagu o Saina ia. Le mea la lena Samoa e lelei ai lo tatou fai pea o tatou sailiga, e ala ai ona mafaufau faataitai, taitai o le lalolagi, le atunuu lenei, ina ia aua ne i afaina lona tamaoaiga e faalagolago i ai le atunuu, o atunuu uma o le lalolagi. Ioe. A e silasila foi i tupe o le faafetauaiga o le lalolagi, pau lava lea o le tupe o lea e faaaoga, o le a? O le US dollar. Ioe. O le ata lena e ala ai ona, tatou te fiu lava e faamatala isi mea, a o lea ou te faamatala sao atu Samoa, e le tatau ona ita i lau talanoa, ae o mea na e tatau ona tatou malamalama ai. I faafetauaiga o le lalolagi, o le US dollar po o le currency lena o lo o faaaoga i le lalolagi. Mea foi la na ala ai ona mumusu le atunuu nei, e toe nonofo ona tagatanuu i fale, e le toe faia se lockdown, ae faalagolago i le usitai o tagata ma o e faigaluega. Vaai i le taua. E ese le taua o mea ia tatou te talanoa ai. Ioe. So Samoa i Amerika nei, ia, o lena le tuualalo. E le, e le se tui e aumai, e le i faia e le Atua le tui ina ia feoti lana lalolagi. Think about it. If you really think about it, ona e iloa ai lea o le sao o le mea lea ou te talanoa atu ai. E le faia e le Atua se tui ina ia feoti lana lalolagi. Ae faia ioe le, le mea ina ia faasaoina le lalolagi o ona tagata. E le valea la le Atua. O le a fai fai na toe fasioti lea o lana tagata. E sao pe leai? E sao pe sese? E le se Atua valea e fai fai lana tagata ia ola, na toe taumafai lea e aumai lea faamai ma aumai leai ma se ina ia feoti ona tagata. E le o le faamoemoe lena o le Creator, the Creator. Ah. O le faamoemoe o le Creator, ia ola lana tagata ma lana lalolagi na fai. O i ina la, a o tatou malamalama loa i mea na, ona o tatou le faasagatau lea ma toe aumai, po o ai lava le fomai Samoa, fai mai o le fomai aupito poto o le lalolagi nei, ua e saili i ai i le internet ma faapea mai le internet, se lea fai mai le lauga a le fomai lea, o la e feoti tagata i le tui lea. Na e tago lea le toe mafaufau i le tala lea la a fai atu le tatou polokalame ia te oe. Se Atua ea na ona faia le tagata ia oti? Fesili le fesili lena, ona aumai lea o le malamalama ia i tatou. Ioe. A o tatou fesili le fesili lena Samoa, ona tatou iloa ai laia lea. Leai, e sao lelei lava. E le i faia le Atua tatou, ma toe fai e le Atua ni mea i o tatou feoti ai. E aumai le filifiliga ia i tatou, O lau filifiliga e te ola ai, o lau filifiliga ou te oti ai. E vai ese le manaia. Ae le i a faapea se Atua na ona faia, ma ia toe aumaia le mea e fai fai ona toe fasioti lea. E sao pe sese. E le se Atua e na te faia le tagata ma toe faia i se mailei e oti ai le tagata. E na te faia le tagata ma ia aumaia le filifiliga i le tagata e filifili ai i le mea e oti ai ma le mea e ola ai. O le mea la lea ua aumai, o lea ua aumai, ioe, lea ua fai mai le nisi o i tatou ua fai e le Atua le siama e oti ai lana tagata. Toe silasila totoa, toe silasila totoa po o le a le talanoa mai o le natura, pe se siama na fai e le Atua, po o se siama na fai e tatou lava ia. A faapea o lea ua aumai le creation, ioe, perfect creation, perfect, ioe. A o ai lea ua na faia pupu i le ozone o le creation? Is that God did it? Leai, na fai e tatou. Ioe, fai e tatou pupu o le ozone. A o le, a o le creation lava ia, matua 100% lona atoatoa, ae faaletonu o tatou. E le i faia la e le Atua lana creation, toe fai e le Atua se mea e faaleaga ai lana creation, ae na faia e le Atua lana creation, including you ma, ma au. O tatou la lea na toe oti ai nei le creation. O oe ma au, o tatou o tausimea o le creation. O oe ma au, o tatou o tausimea, ioe, o le foafoaga a le Atua. O oe la ma au, lea e oti ai le creation. Vaai la i le sao o le mea lea tatou te talanoa i ai. E afua atu la i le tui lea Samoa. Ia e manatua, o oe ma au, ma tatou uma, o tatou o tausimea. Tatou te tausia mea o le creation. So o se mea tatou te tausia, a ua i ai faamai ua i totonu o le creation, aumai e le Atua through doctors ma saienisi. E le aumaia i se isi lava mea e ui mai iā i latou e faia vailaau ina ia mafai ona tatou toe back to the creation. Enjoy the creation. Ea, e sao pe sese. Ioe. E lelei la ona taua Samoa. Alu e fai sou tui. Alu e fai sou tui. Lea lava ou te, ou te faatauanau atu. Ioe. Pe fai mai nisi tagata aua le tauanauina, o lau polokalame, e tauanau pea, ma tauanau pea, ma tauanau pea. Ioe. O le Atua e tuusaoloto, na te aumaia le saolotoga ia te oe ma au, a o le tagata e tauanau e le isi tagata le isi tagata. Ina ia, ina ia o tatou iloa ala o le Atua i le soifuaga ma le ola lea tatou te ola ai. Ioe. E anau pea lau faafofogaaga Samoa, e ala ona ou tauanauina, ua uma ona fai ou tui. Po ou te oti a taeao, ou te oti a ua uma ona ou usitaia, ioe, le finagalo o le Atua e ui mai i saienisi ma fomai. Pe tatou te feoti a nanei, a ua tatou usitaia, ua tatou usitaia, ioe, le finagalo ua aumai mo i tatou uma. Ae soia tatou te faataligatuli, ioe. Aisea? Leaga o i ina e faaletonu ai, ioe, la tatou vaai, ina ua tatou le iloa, ioe, ma pule le tagata i lona mafaufau, ioe, ma faapea ifo le tagata i lona loto, sao le mea lea ou te mafaufau i ai. E sese le mea lea ua aumai e le FDA, ioe, latou te le faia le mea ou te manatu i ai. Leai. A lea ua fai atu le tatou polokalame, o le toatele o i latou e ui mai ai le mea lea, e tatau ona tatou usitaia. Aua le faia o tatou loto, aua le faia lou finagalo pe fai sou loto, ae fai le mea lea ua aumai e fomai. Fai le mea lea ua aumai, la ua avatu. Lea la ou te vevesi atu i tagata Samoa i inei i Amerika. A o le toatele foi o Samoa la i Samoa, e le i tofu foi tui. E se vaai la i le mea la e i ai. Na ona sola o le tama i tua ma le, ioe, vevesi solo. Tiga na avatu fai mai ua uma ona fai test e tolu o le tama lea na sola e negative. Ioe, ae leaga o le mea e tatau ona fai. Ea, e saili le mea na, na, na agai i ai le tama lea, ina ia o uma e fai suega. O uma e fai suega. Aisea? Si tamai Samoa lava faapea. Si tamai Samoa lava faapea. Ae vaai la i le tala lea le au fai atu pea. E le finagalo le Atua ia feoti uma Samoa i le faamai lea. E le taitai ona tupu. Aisea? Se leaga e le finagalo, e le, e leai se, ioe, e le finagalo le Atua e fai fai lana Samoa ona toe fasioti lea e ala i le faamai. Afai e oti le tagata, e oti sina vaega, ae le talitonu i le tala lea e fai atu, e le fasiotia e le Atua Samoa i le faamai lea. O le tala moni, po o le a, pe maua foi se isi, e fai foi e le Atua le auala e tape vave ai le siama lea. Ioe, a tatou o ma le manino i mea ia, o le mea sili lena ona taua. E vevesi vevesi le lalolagi, e le i taitai oo le fuainumera o tagata oti i le faamai lea pe a fua i tagata Eperu na fasiotia e Hitler i le lalolagi e fia? 6 miliona. Vaai lea la savali le 2 tausaga o le siama lea i le lalolagi atoa, le i taitai oo se fuainumera o tagata feoti o le lalolagi i le virus lea po o le COVID-19 i se miliona po o se 2 miliona o tagata. Le i oo i ai. Ioe, ae faitau 100,000, 100,000 tagata. Ae a e fua la i si tamai taimi na fasioti ai e Hitler tagata nuu o le Atua, 6 miliona. Ioe, vai la e ese le taua. Si tamai taimi ia na fasioti ai tagata ia fua i le COVID-19 lea la 2 tausaga o fai. O le a la lau faasoa Samoa? O le a lau faatatau i le mea lea ou te talanoa atu ai? E ala, e sao pe sese? Ia, o lena. Ae pei lava ona ou fai atu, o lo o maliliu pea o tatou tagata. O lo o faapea ona maliliu pea o tatou tagata, ioe, i le tulaga o le faamai. Ae pe faamai masani o i latou foi ua maliliu i le cancer, ua maliliu i, le, i ni faalavelave faafuasei, po o le a le ituaiga faamai pe pule foi i le ola, talosia sole, aua ne i toe tele lea mea o le pule i le ola. Ia la outou nonofo nonofo tou pule loa i se tou ola. Ioe. E pule le tamaloa na aumaia le ola ia i tatou. Ae po o le a lava le mea ua oo mai ai le maliu i le lalolagi, o le pese lava lea, ioe, matou te aualofa atu ai i aiga, uo ma e masani, ua faapea ona amia le ola ma le, le, ioe, le soifua ma le ola e ala i le maliu ma le oti. E matou te aualofa atu ai ma matou faamaise atu ai Samoa i i aiga uma ua mafai ona oo i ai le maliu. Ona o i latou o feagai ma le maliu ma le oti o le faamai, o lena e avatu faatasi lava le faamaisega ma la matou tuualalo, ioe, ia faapea lava ona usitaia. Faamafanafana ma faamaise atu le Atua usi mai le faafofoga. Yeah. lava lea o le lafitaga o i tatou, e lafi mai afā, lafi mai faamai, ae a tatou lalafi la ia Iesu, ae ana faapea o Iesu lea na saofai mai, ua leva ona faapea mai Iesu, a e lafi au, alu e fai ou tui. Ioe, e le mea taua lo tatou malamalama i le mea lena. A, a o tatou lalafi ia Iesu, fai mai Iesu, Tuilaepa, agai e fai ou tui, le mea lena e tau o le lafi ia te au. Ioe. E le faapea e te faamoemoe ia te au e te vaai mai ua ou alu atu e tu ae pupuni, leai e faapena, e faamoemoe lou lafi ia te au i lou usitaia o le faatonuga lea e avatu ia te au. E pei e faapena, ioe, o le malamalama sili lena e faamalamalama ai ia tulaga e pei ona o tatou i ai. Ae le o le fai atu ae faapea mai le tala, se o lea Iesu lea e fai mai lau Tusi Paia, o lea e fai mai lau Tusi Paia, e te iloa, toe fai mai sao lava mai e Iesu ia i tatou, o le a le mea na te faitau i le Tusi Paia? O le a le tala na te faitau i ai? Ioe, alu e fai lou tui ona e toe sau lea toe faitau lelei lau Tusi Paia. Pe ana faapea o lea e faasaga mai Iesu, e faasaga atu. O le mea mautinoa le mea lena o e tatou usitai nei. Ia pei e faapena, ioe, ua talaave mai vaega o lenei lalolagi ma lenei atunuu i ona vaega uma. E le mafai ona aveesea Samoa le taua o lo tatou faafesagai. Ioe, e faasagasaga mai, ou faasagasaga atu, tatou tufa, ioe, i meaalofa a le Atua e tuu mai ia te oe ma au. O a meaalofa a le Atua? O mafaufauga tatou te faasoa ai i le ola ma le soifuaga lea tatou te ola ai i le taimi nei. Toatele naunau i tatou, ioe, lea lava e tatou te savavali ma o tatou vaavaai i faafitauli o le lalolagi lea e te soifua ma ou ola ai i le taimi nei. Toatele i tatou, ioe, e pasi ai le vaai, pasi ai le faalogo, ioe, ma tuua ia, taoto o mea e faitele, o mea, ioe. O le a se sao o taua? O le a sou sao, o le a sou sao i le olaga lea e te soifua ma ou ola ai? I le galuega lena e te faigaluega ai, i le sosaiete lena e te aafia ai, i le aulotu lena e te aafia ai, ioe, i totonu o au aiga, i totonu o le atunuu o lo o e saofai, a o le a sou sao mo lou aiga i Samoa ma lou atunuu i Samoa? Fesili tele fesili ia. Fesili ia e tatau ona tatou vaavaai totoa i ai ina ia mafai ona aoaoina ai i tatou i aso uma o lou soifua. O lona uiga, aua le faatalatalanoa le ola. Ioe, e le o se ola na ona tatou ola, tatou feala i le taeao ma o tatou vaavaai, ioe, ae tatau ona o tatou vaai, o le a se sao o oe, o le a se sao o au mo le lalolagi lenei tatou te ola ai. A saili i le, i le taufaaleagaina o le creation ma le foafoaga a le Atua, o ai ua faaletonu ai? O le fesili a au ia te au lava ia, o le a sou sao mo le faaleagaina o le creation? Tele lou sao. E tele lou sao mo le faaleagaina, ioe, o le foafoaga a le Atua. O le a la le mea e tatau ona fai e au? E tatau ona ou vaai i se mea, ioe, instead o le, o le faaleagaina, ae tatau ona ou saili se mea e tatau ona i ai se faiga fou ina ia mafai ona i ai se sao o oe ma au ma o tatou tagata i le creation a le Atua. Faatalofa atu o Marafilo, Marafilo Leai Toitua Yen Tang po o Yen Tung Fuarosa Muliau Masealii, Marafilo mai Las Vegas, Marcelino Jacob Unasa, Jerry Faalogoú, ioe, Saofai Letā Vaega, Mary Gatai, mafuta mai i na i fea i Melbourne, i Wyndham Vale i Melbourne, Ausetalia, Maria Iosefa, ioe Fuaros, ia na, Peter Stowers, malo Ora, Oralee Seve, Tiuli Weta Penese, ioe, malo faafetai ia le feiloai mai. Alofa Filemu Samuelu, Palmerston North, New Zealand, New Sila, lena o lo o mafuta mai. Ioe, Pepine Navy, faatalofa atu Pepine, ioe, Puava Alefosio, Titilupe Talavelua, malo faafetai, ioe, mafuta mai foi ia Rita Tui Enderman, faafetai, malo Rita, faafetai le feiloai mai. O Junior, Brother Love, faafetai tele. O lo o feiloai mai foi i Perry Mulipola Sua, Kelemete Pesamino, faafetai lau Afioga i le Alii Aoao, faafetai le feiloai mai Malia Samia. Ioe, malo. Ia, ma le toatele o i tatou. O Maria, faafetai le feiloai mai Maria. Ioe, o lo o mafuta mai fea taua Maria na o lo o mafuta mai ai. Ioe, so o se tam, Sydney, Australia. Ia, lelei faafetai, faafetai tele le feiloai mai i lenei vaega o le aso. O lo o mafuta mai foi Fuimaono Lamatua Faolua, Faaloua, malo faafetai, Marcelino Jacob Unasa, Lina Lui, Sydney, Ausetalia, malo faafetai Lina, malo faafetai le feiloai mai, Fuimaono Lamauta Faaloua, ia, June Afua, Kaifofo Alesana po o Kaifofo Alesana, malo faafetai, Alofa Neria, ia faafetai, faafetai foi o lo o mafuta mai i Brisbane, Ausetalia, Alofa, malo faafetai ia le feiloai mai. Taisau Lua Manuvae, Tautau Lelei Fitu, ioe, Senima po o Senima Sauvao, ioe, faafetai tele ia le feiloai mai. O Maopu po o Maopu Paopao Iosefa, o lo o feiloai mai i fea? Ioe, nga, Ia, lena. Ia mafuta mai foi si au uo lea. Russell Young, a o i ai ia Russell. Russell o le se taimi ia ona ou faalauiloa atu lea o lana pisinisi, ioe, o se uso, ioe, e i ai manaoga faapitoa, ia a o se tagata muamua foi lea e faia le galuega o le faatauina o fale, faatau o fanua i totonu o Samoa. Tatou ia e nonofo i fafo, a o fia faatau se fale po o se fanua, manaia foi se fale o i ai ma se fanua, faafesootai ane le alii o Russell Ioe Young i totonu o Samoa. Ioe, e mafai ona ia aumaia se fesootaiga lelei pe a faapea tatou ia e nonofo i atunuu i fafo o mafaufau e faatau se fanua, kuata eka, 2 eka, ioe, eka po o le 4 i le 10 eka, e mafai ona oo i ai le auaunaga a le alii o Russell Young, ia mo lo outou silafia se taimi o lea e tapena ia lana ad mo i tatou i se taimi o muamua, ia ona tuu atu lea i luga mo lo outou silafia. Ia lea foi uso, ioe, e tuu atu lana telefoni, ia ma lana lea foi ma lona tuatusi ma lana email address, ia mo le mo se faafesootaiga. Ioe, e faaaogaina ia le tautua foi a le alii o Russell Young, ia o le tagata lagolago malosi i le tatou Malo fou, i le Malo o lo o i ai i le taimi nei. Ae pau lea o le o le po o le auvaega foi ia o le auvaega ia e faataua fale, o Russell la, ia o se tasi o i latou o lo o pei uma pau lea o le tagata o lo o i ai i le taimi nei i Samoa i le faatauina o tulaga ia o tau fanua ma fale, valaau ane i le uso pe a maua se taimi. Ropeta Tupea, faafetai Tuipea, malo faafetai. Lama Fuatai, ia faafetai i lau susuga i le alii faafeagaiga, faafetai i lau susuga i le faafeagaiga, ia o le Ekalesia Nasoreta, ia faafetai le mafuta mai. O Tahamo, ioe, o lo o mafuta mai Brisbane. Julie Lupes Cannon Uikilifi, talofa Julie. Barbara Rodney, ioe, se pese 165, fetalai mai le alii e, ia se taimi, ia ona ta atu lea o le pese, Barbara, ioe, ona e fai si ese laitiiti mai o lau polokalame mo le mai polokalame a isi ia, pei o le tele o lau polokalame o le tele o le talanoa. Ioe, ou te tau faaleaoga, ou te tau le faaaogaina tele mea tau pese, ioe, e i ai lava nai pese e avatu i le taimi e tova ai le tatou, a o le tele o lau polokalame e talanoaina issues ina ia mafai ona malamalama o tatou tagata. Ioe. Ia, Tolu Maanave, ioe, o lena, o le lagona lena e tasi o le tatou lagolago i le faigamalo fou o le Malo o Samoa, o tagatanuu o Samoa, ina ia mafai ona tulai mai e faalaveai ia ma aumaia le faaolataga mo le tatou atunuu. E le se faaolataga la ua faia e le tatou Malo fou, a o le faaolataga ua tapena e le Atua i latou i le taimi nei e fai ma Malo fou, na te toe faaolaina Samoa mai le vanu o le ata o le oti. Ioe, ua tatou tulalata i ai. Ma o le mea mautinoa le mea lena Samoa, e aua ne i o tatou fefefe ai e faamatala le tala e tatau ona faafiafiaina uma, ioe, Samoa uma ma le atunuu e tatau ona pepese ma olioli ma osana ma fiafia, ua maua le avanoa, ioe, e toe tulai mai ai Samoa i le mea na masani ai ma le mea na filifili ai e le Atua Samoa mai i le amataga. Ioe. O le tele lena o lau polokalame, o le tele lena o taimi na ou talanoa mai i le tele o le taimi ua tea, o le faamalamalamaina o Samoa mai le amataga. Ioe, manatua foi, e le i muamua faia, ioe, ia le, le, le tagata. A o tatou oo foi i le creation a le Atua, tagata o le mea mulimuli na faia, ioe, i le creation. A o le a le mea na tapena? Na tapena muamua le laueleele ma mea uma e nofo ai le tagata. Faatoa tapena ai loa lea o le tagata ma tuu loa i lona aiga. O le a lona aiga? O lona laueleele. Ua ese le taua. Ioe, e le i tapena muamua la e le Atua le tagata Samoa, na tapena muamua e le Atua lana tuu. O le a le tuu a le Atua? Volcano lena pa ma maua ai nuu o Samoa. E leai se historian, e leai se tusitala o le lalolagi lenei na te silafia po o le a le taimi na pa ai le mauga mu lea i lea ogasami ma maua ai atumotu o Samoa. E leai foi se tusitala o le lalolagi po o se historian o le lalolagi na ia mautinoa le uluai aso ma le uluai taimi na tuu ai e le Atua le tagata i totonu o le tuu lea ma fai ai ma ona tofi. Na o ni nai tala tau, ioe, tau faamanino le aufolau o le vasa. Ioe, na o latou tusi palalagi na agai atu ma latou taumafai e tusitusi, ae leai se tagata soifua. Aisea? E mamana galuega a le Atua. A o tatou o la i le amataga lena, e faamatala mai e le taimi lena le taimi lenei. Lea ua tatou tau faitau fao ma faamatala le sao ma le moni o le tagata ma faamatala ananafi faatoa tea atu. E leai se taimi na o ai le amataga o mea uma o le lalolagi nei, ina ia mafai ona manino ma malamalama. Ioe, tatou te toe oo i ai i le tatou talanoaga i le taimi nei, pe a faamatala le tafatolu o le kerisiano, o po o le lotu, tulafono ma le aganuu. I ina tasi lea mea o lea e nenefu ai tulafono foi ia e tolu ma, ma tulafono o mea tau monotaga. Lea ua fai mai nisi, e le faaleaoga tele le monotaga faalelotu, faaleaoga tele. E pei e tulimatai fai mai o le monotaga faalenuu e aofia ai ma le monotaga. Ae a o tatou o e vaili, ona o tatou iloa ai lea, e sili atu ona taua le monotaga faalelotu. Lea la ou talanoa atu ai, pe a toe, pe a toe talanoaina le tele o tatou mea na ou te lagolagoina ai tele le toe suia e le Minisita, ioe, le Afioga ia Faua, ioe, Fauao, Faualo, Faualo Harry Schuster, lana Tulafono lea na toe suia ai le taua o le faatauaina, ioe, o le monotaga faalelotu. Tatou te talanoa la i ai, ma o tatou iloa ai loa laia, le le papau o le taofi o le faigamalo talu ai, na o latou le faatauaina ai le mea e tau o le monotaga faalelotu. Ioe. Tatou te tilotilo totoa ia i mea na, ina ia mafai ona e manino ma ou malamalama, tua papau, papau, papau lava le manatu o i latou na faapena, faapea mai, faatoa alu atu nei lava le lotu, a o le aganuu, ioe, na faia mai Samoa i le amataga. Tatou te oo i ai pe a uma lau faatalofa. Faatalofa atu foi, ioe, i le tamai Malo Tupou, long time no see, se moomia oe i le tatou fono i le Aso Sa nei. Tupou, faamolemole si ou tuafafine foi, ia le tatou fono i le 6 i le afiafi o le vaiaso aso o le Aso Sa o le a sau nei. Longitude Alam, talofa Longitude, ia faatalofa atu i le tatou polokalame ia te oe. Maria Lemau, Christina Teniteni, ioe, ia lena. Emma Semi, Silivale, Tuatagaloa Malo, ioe, Silivale, Tune Afua, Tala Leo Malie, Tala Leo Malie, leai sau, sorry, ioe, ia, si umi o lou suafa, ia ua faigata ae faafetai tele Tala Leo Malie. Ioe, Matamua, Anae Enoka, Maria Fatima Levale, Talofa Maria, Maia J. Low, ia, lena o le kapeteni, ioe, le alii kapeteni o Maia J. O fea lena ua i ai nei le faigamalaga Maia? Ia, o lena o mafuta mai i Iapani. Tautuana Maia ma le tou auvaa, ioe, le faamai, ia, alofa tele atu le tatou polokalame, ioe, ia manuia le galuega o lo o feagai ai. Emma Semi, mafuta mai Melbourne, Ausetalia, ioe, Queenie Samunda, talofa sis, ia, malo faafetai, ia, le feiloai mai. Mavaeaiga Fereti Mose, malo faafetai tele le feiloai mai e Lome Cray, ia, malo. O lo o mafuta mai foi Leonia Vaolelea ia, Mua Aumau, ia ma i tatou uma, ioe, i te ua uma lou taimi o tau faalauloa atu, ioe, Titilupe, Kimora, Faumuina Peterson, faafetai le feiloai mai, Tauese Asia, ioe, ia ma i tatou uma lava. Christina Teniteni, e te manao e tui au i le a? Lethal injection. You are wrong, brother. Don't use God. E te le iloa mea lae o tuu le tui isi Pfizer ia Saiga. Aumai le latou code e... Ia, Christina, ou te e lelei la lou agai i se isi mea e fai ai ia lou finagalo lena. Ioe. O lea ou te talanoa atu i le mea mo le saogalemu o i tatou uma ia o e fai tui. Ioe. E le o le tuiga tui lena o lea ou te fai atu ai. E ese lava le tui o lou agai ioe, i le mea lena e te finagalo ai, ese le tui lea ou te fai atu ai. E le o se faafiapoto la tatou e fai i le tatou polokalame a Christina, ia faafetai tele mo le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Le la ua amata atu i le tulaga lea, na ou talanoa muamua atu ai Samoa, ae se i ou toe talanoa atu lava i le mataupu lea. Ou te fiafia ou te faalogologo i talanoaga a le vaega foi lele o le taafi po o le talanoa a le HRPP ma le latou. E ala ona ou fiafia e toatele lava tagata e le seia vagana ia fans a le HRPP e o e faalogologo ai. Ae ou te fiafia ou te alu ou te faaleai tele sau mea aoga e maua ai i le talanoaga lea, ona e le o talanoa mai i se mea e laalaa ai Samoa i le lumanai. O latou mafaufauga foi, fai mai, e taumafai e faamanino Samoa i mea ua pepelo ai e le isi vaega po o i latou ua faia le Malo i le taimi nei. Ioe. O lo latou mafaufauga lena. O le latou mafaufauga, ioe, e o i tua faapea ua valaau mai itumalo e o atu se i faamanino ma faamalamalama mea ua pelogia ai i latou, i latou ua fai ma Malo i le taimi nei. Mea muamua, ou te ofo o lau faafogafoga ma lau faalogologo o tagata aoaoina lelei. Ioe, tagata e lelei aoga. A o totonu o le talanoaga ma le taimi atoa lea e talanoa ai, e le ni talanoaga a ni tagata aoaoina lelei. Ioe. Ma o le tala sao lava le tala lea ou te talanoa atu, na iu ina fai le tala a le tagata e faapea mai, e tatau ona omai le faigamalo fou e faatoese i le atunuu. Tasi le vaega o le talanoaga. E tatau ona omai le Malo ma i latou ua fai le... Ae ou te fiu e tau faalogologo, o le a ou le taua le suafa, ae alu e te faalogologo ai, pei uma o le sui, le uso lea e tu i le camera, po o le cameraman, o ia lena na faia le tala, e tatau ona omai le Malo e faatoese ia Samoa. O le fesili muamua, aisea? Aisea e faatoese ai le faigamalo ia Samoa? E i ai se faaletonu o le faigamalo fou o le a omai ai fua e faatoese ia Samoa? O le a le mea o le a faatoese ai? O le fesili muamua lena. O le fesili lona lua, o le a le sese o le faigamalo fou o le a mafua ai ona o e faatoese ia Samoa? Lea la ua toe agai lava i le mea lea o le Samoa, le mea lea o le o le a foi, o le monotaga. Fai mai le latou manatu, e sese le toe aumaia o le Tulafono ma e latou te le lagolagoina ona o le monotaga lea ua toe agai le Malo fou e aapa i le monotaga faalelotu. Ioe, ina ia sao sui o le vaega lea i latou e le faia ni monotaga faalenuu ae faaaoga na o monotaga. O lea la o le a ou faamatala atu le mafuaaga e ala ai ona ou fai atu e le sao. O le mea muamua, tatou te toe o lava i le amataga o mea uma. Tatou te o, e sao, e sao lelei i latou, o i na sau, na ola mai loa Samoa, mai ai le tagata ma tuu le tagata i eleele ma faaigoa le tuu a le Atua faaigoa o Samoa, amata mai loa i ina le malaga ma le journey a le tagata Samoa. E le i amata i le taimi o le mau. O le journey a le tagata Samoa, na amata mai tua i le taimi o le tuu ma le tau faufaumaiga o Samoa mai from the day one. What is the day one? I have no idea. Ou te le iloa. E pau le mea tatou te iloa, na muamua fai e le Atua le tuu. O le a le tuu? Le mauga mu na pa ma maua ai le mea tau o Samoa. Ae mulimuli nofoia e le tagata ma tau ai le tagata o le tagata o atumotu. Saili mulimuli ai le igoa o le tagata Samoa. Sa tapena ai ma lana gagana o le gagana o le gagana Samoa. Ioe, leai ma se isi e oo i se historian o le lalolagi lenei. Nobody knows. Ioe, the time and the day. Ioe, na amata ai mea ia i totonu o le tatou atunuu Samoa. Pau lava le tagata na te iloa na o le Atua. Ioe, o isi tala uma a le au historian lea e taumafai e faatusatusa taimi, ae leai se isi na te iloa. Ioe. Ae ala la ona ou fai atu e pe a fua i le a, leaga na muamua tapena e le Atua le laueleele ma le siosiomaga o le lalolagi, ae fai le tagata i le toe aso o lana foafoaga, a ua uma ona taoto mai le a, le siosiomaga e ola ai le tagata. O le a le siosiomaga? O le eleele, o le sami ma le, le vateatea. O i ina na tapena ai le gagana a le tagata Samoa. E le se gagana na togi mai le lagi. Ia malamalama pea mea ia Samoa, ina ia mafai ona malamalama tatou mataupu. Lea la na sau ai pea ma sau ai pea ma oo mai le taimi o le tagata Samoa ma faufau mai lana gagana, maua ai le gagana Samoa. Ioe, na oo mai loa lea i le 1830 i le toe amata pea i le 900 tausaga, le taimi o le kalena, 900 tausaga, o i ina le tausaga na nonofo ai loa tagata Toga i Samoa i le 1200. Fia la tausaga ia mai le 900 i le 1200? 300 tausaga na nonofo ai tagata Toga i totonu o Samoa, ma o latou taumafai ai e faoa meatotino a Samoa. E lelei lo tatou o i le amataga o mea uma, ina ia malamalama mea ia tatou te tau faoina i le taimi nei. O le 18, ioe, o le 18, o le a le taimi, 1000, 1200, mai le 900 senituli agai i le 1200, 300 tausaga, fai ane lau maths, 300 tausaga na nonofo ai Toga ma taumafai e faoa meatotino o Samoa. O i ina na maua ai le uluai igoa o le a, o le Malietoa. Lea foi la ou toe pese atu ai i mea ia. Leaga e le i oso i faavaeluatai le igoa o le Malietoa e afua ai, ioe, mai le amataga o mea uma. E afua mai fea? E afua mai gatai o Manono ma Mulifanua. Le maa o le Tuulatala, lena e taoto ai le maa na mafua ma maua ai i ina le igoa, ioe, o le Malietoa. O ese Toga i le 1200, e le i faapea na o ese loa Toga ae tulai ae se development e uiga ese a Samoa. Leai. O i ina na tapena malie mai ai lau Samoa. Tapena mai ina i le taimi o le nofo pologa, lana uluai nofo pologa ia Toga. Ae taitai mai e le a? Taitai mai e le mana o le Atua lea, le Atua o Isaraelu. Ioe, lea e faapea le aupopoto suesue e mafai ona tatou faaigoaina ia Tagaloa. Le Atua lea, ae leai, o le Atua lava o le Atua na faia Isaraelu, le Atua lena na i Samoa mai le amataga. Na oo mai loa, lea ou te talanoa i le mea e tau o le monotaga. Na oo mai loa lea i le 1830, o lea ua omai lava tagata, ua ioe, ua i ai aiga Samoa, ua i ai, ioe, mea e tau o aiga. Na oo mai loa lea i le 1830, ae avatu ai loa e le Atua, le Atua la i Samoa, lea ua leva ona i Samoa, le Atua lea o Isaraelu, ae faatoa taunuu atu le tala o lona maliu i le 1830. O lana talalelei lea. Lea faatoa maua ai le mea e tau o le Samoa ua faatalaleleia i le 1830. O i ina Samoa, na tapena mai ai i ina le mea e tau o le monotaga faalelotu. Ioe. E sao la le vaega lea, o le monotaga faalelotu, e sili atu ona taua le monotaga faalenuu. A lea ua ou fai atu ia te oe, toe silasila totoa i le mea lea. Leva na aumai e le Atua, omai faatasi le agaga o le Atua lea na faia Isaraelu, faia Samoa, faia le lalolagi, ma lau aganuu Samoa. E le se aganuu na oso mai le sami. Leai, e le o se gagana na oso na pau mai le lagi. Ah, o mea na fausia e le Atua lea e te talitonu nei i ai ma lau uluai tagata na nofoia lau eleele o Samoa. Na oo mai le taimi o Toga, maua le Malietoa, na oo mai i le taimi, ioe, oo mai i le taimi o le talalelei, lea la, a faapea la oe lea na e gagana i le po lea, e sili atu le taua o le E sili atu le taua o le monotaga faalenuu nai le monotaga faalelotu. Ia lea la o le a fai atu le vaivaiga o le tatou polokalame. Fia selau amata mai lava i le fia 12, 13, 14, faatoa mafai i le 18, 1830, ina ua taunuu le talalelei, mea na e tau na maua ai le mea e tau o le ola faakerisiano. Faatoa tapena ai i ina le mea e tau o le a? Monotaga faalelotu. Vaai i le taimi atoa lea na fai mai, e le i mafai ona fai e le gagana, ioe, se mea e tau o se gagana tusitusi or your written language. Faatoa occur le mea lena i le a? 1830 i le taimi nei, up till now. So e le mafai la ona faaseseina tatou, leaga e tupu mea ia, o le tatou omai gata atu i le taimi o le mau. E oso faaaogatotonu, ae tatau ona tatou oo i le amataga o mea uma e tapena ai le silafia ma le iloa. O lau gagana tusitusi la Samoa, o i ina faatoa mafai ai ona fai mea uma e faavae ai Samoa. E le i faavaeina i luga o se gagana tautala. O i ina na faamaumau ai mea ma maua ai mea e tau o a? Fono Faavae, Tulafono Faavae. Ina ua mafai ona tusitusi le tagata Samoa ma saini lona igoa i luga o agreement i le va o Malo. Faafetai la le aganuu ma le Tulafono i le faakerisiano, le tafatolu lea ou te talanoa atu ai. Aisea le mea e faafetai ai i le lua? A na leai le lotu, Leai sau gagana tusitusi Samoa. O fea la le mea mai tatou femeia ai? Fea la le mea e tiai ai e oe ma a'u le monotaga a le lotu? Le lotu na maua ai mea uma ia, na maua ai le faleaoga ma le atamai o le tamaitiiti ma le teine Samoa. O le lotu na, na ia aumaia lau gagana, lau written language. E le aumaia i se aganuu. O le Tulafono e fou i le taimi ina ua tapena le tutoatasi o Samoa. Pe a tatou o i le tafatolu lea tatou te talanoa ai, e sao pe sese? Ea. E le mafai la ona tatou o e tapena na o le monotaga a le nuu, ae tiai le monotaga faalelotu. A tiai le mea na ola ai Samoa. Ea. E sao ea pe sese mea lea ou te talanoa atu ai? E sao pe sese? E le tatau e le tagata Samoa ona tiai le mea na ola ma manuia ai Samoa. Taoto le manuia faaleagaga. Your, our spiritual blessings. Taoto la le mea lena. Ah. Ai o tatou na afua mai i le amataga, le mafai ona o tatou aveesea, leaga o lea tatou te talanoa ananafi. Ioe, o lea tatou te talanoa ananafi. Ae se i ave tatou i le amataga o mea uma. Pei lava o le Tusi Paia, e ave lava oe ma au i le Kenese, e manino ai mea uma. Ae aua tatou te oso faaaogatotonu, ia le mea la lena. A tapena i le Vaega Faaupufai, o le mea la lena ou te au ma ou talia ai le toe silasila totoa o le Malo fou i le faatauaina o lau monotaga faalelotu. Po o le a le ituaiga faiga fai mai e te sau i Apia e nofonofo ai, leai, vaai i le mea lea ou te talanoa atu ai. E le i tupu Samoa i se gagana tautala. E le i manuia Samoa i lana gagana tautala. E le i feagai Samoa ma le lalolagi i fafo nei i se gagana tautala. Na feiloai i le gagana tusitusi. The written language. Na saini lima ai tagata ma faamautinoa ai. Aisea? Leaga e le faamautinoa ni mea i se gagana tautala. E galo taeao. E galo taeao le gagana tuutaliga. Ae ina ua tusi tusi i lalo mea mautinoa, mea na. A o tatou oo la i le nuu o le Atua, e muliai mea tuutaliga. Ae na tusi tusi mai pau o manu, papa, pau laau, na tusi ai mea ia. Aisea? E taua lau gagana tusitusi Samoa. Aua e tatou te faatauvaa ma faatalale le vaai i mea ia. E taua le gagana tusitusi, a na leai se written language, o le a tatou i le taimi nei? A o fea la le mea e sau ai le written language? Monotaga lena a le lotu. Monotaga lena a le tagata lotu. Ea, e le aoga la ona toe faapumoomoo le vaai a tatou ma fai mai e le taua le monotaga lotu. Taoto ia le talalelei ua tatou iloa uma le mea e tau o le talalelei. Ioe. E taunuu atu le A B C D E F G a le palagi, ua saofafai mai matai ma tagata Samoa ma lana A E I O U. Ea. Ona mafai ai loa lea ona feutagai tagata papalagi na fesoasoani i uluai Samoa ma misionale na o atu ioe ma fesootai ma i latou na uluai tusia le Tusi Paia ma tapena ai lau gagana tusitusi ma siata A, E, I ma le O. Faaopoopo i ai ma le he ka ro ina ua fesootai le ABC a le palagi ma le A E I O U a le Samoa. E sao pe sese? Oi, e ese le manino o nai mea ia. A o lea ua fai mai. Fai mai le tala a le tagata, ua ta faanoanoa ia sole. E tatau ona omai le Malo lea e tulai mai nei e faatoese ia Samoa. O le a le mea e faatoese ai? Nonofo nofo lava faatoese. E i ai se mea sese a le Malo lea na fai nei, lea e tulai mai nei, o le a o ai fua e faatoese ia Samoa? O le a se mea sese, se i tali mai se isi, o le a se mea sese a le Malo lea e tulai mai nei, a Fiame ma le Faigamalo ua sese ia Samoa? E feoti le 80+ tamaiti i le misela, o le mea e tatau ona faatoese ai, na faatoese le Malo talu ai i le mea lena. A o lea tulai mai le Malo e laveai Samoa, ae fai mai o e faatoesea Samoa. Ka fio la e sole. Ka fio la e sole. E fai atu mea lelei e suia ai le atunuu, ioe, ae omai fai mai e o e faatoese ia Samoa. Nonofo nofo lava o faatoese. O le a le ituaiga mafaufau lea na fai mai tatou te e omai Palemia se i omai se i o e faatoese ea Samoa. O le a le mea sese a Fiame na fai ma le Malo fou? A o lea na feoti nei tamaiti e 80 pe 100, ou te le o mautinoa pe leai se mea e tasi na faia, a o se sene apa foi na momoli atu e atunuu tetele le fia miliona, e le i aoga se sene apa i aiga o nei tamaiti. A o lea e fai mai mai, te iloa, se ua ou faalogologo, ou faalogologo, tiga lota ita e leai sata mea aoga e maua ai. Uma le polokalame na le tau faaleaga, tau faaleaga, tau faaleaga. Ioe, se taimi ona ou tuu atua lea i luga o le talaga mulimuli nei ia Tuilaepa ma lana, ioe, le media. Te iloa matua ou ofo lava. Matua ou ofo lava i le mea e te le iloa po o fea a uma ai le mea e tau o le taufaaleaga. Matuai ou pogisa faasoloatoa po o afea a uma ai nei mea. Ioe. A e vaai la i le va lea a omai le media i i e talanoa ma Tuilaepa, pau lava lea o le gagana e te faalogo i ai. Ioe. Ae a o la i o ia Fiame, e aumai ai i ina mea o le talanoa e taumafai e faamalamalama mea o lo o tulai mai. E eseese la i i, faamalamalama i, ae taufaaleaga i. Leai, o lea ou te talanoa sao atu i mea lea tatou te mataituina. E faamalamalama Fiame, ae taufaaleaga Tuilaepa. Ioe. A fesili atu ia le social media, e taumafai Fiame e faamatala ma faamalamalama, faamanino. Ae a fesili ia Tuilaepa, ia e pau lava le mea e aumai, o le a le mea a lenei tagata o Laauli na fai ia Tuilaepa ua le malu ai le mama a Tuilaepa ia Laauli? Pei o le fesili tele lena i lou loto sole. So o se taimi lava e interview ai Tuilaepa, sole e tulituli apu lava le tagata ia nei, e le faapea ou te, e le faapea ua fai atu ou taumafai e sii i luga Laauli. Outou uma ia e faafogafoga mai, talu lava mai le amataga i totonu o le fono, tau te o le toalua lea, a e tago la e fai sau research i mea ia, ma e fesili i le Atua e faamalamalama oe. I le Palemene atoa, leai ma se isi e faafetoaia Tuilaepa. Ioe. E oo lava i lana vaega. E tasi lava le upu. E oo i Minisita. Na ona faamalau mai o lau i'a, ae filemu uma, ioe, e, tā, e, e, e mapunipuni uma i le taimi o fonotaga. Na o le tu ae faitau mai si ana mataupu, malolo le pese a le faaili, ae tasi le tagata. A lea na gagana ia Tuilaepa. Le iloa po o le a le aoga o Fiame. O au ou te faalogo atu loa ua sau se tala e afaina ai au Minisita ou manee loa i luga. That what he said. E manee i luga. O le a le tulai e lago ana Minisita. Ona filemu loa lea ona Minisita ae pese ai Tuilaepa. Ioe. Mo le a? Dominance. E dominate uma e le mea o le fia pule Samoa. A o i lea tatau ona toe tilotilo lelei i ai le tatou atunuu a o tapena i le faiga palota. Tatou o i le amataga o Samoa mai le vavau. Mai le amataga o le Samoa, ona o tatou iloa lea, na tatou sau i le faigamalaga o le a? O le atinae, atinae, atiae, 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 seia oo mai i le taimi nei. Tatou te olo i le upu atinae, e o faatasi ma le upu faa-Samoa o le a? O le faaauau. Atiae faaauau. E leai se tagata e sau e uiga ese sona poto ma ona iloa ma taumafai e control mea uma a Samoa. Mai ai le amataga i le uluai Samoa ma le, ioe, o le atiae, o le atiae, o le atiae. E leai se mea e tau o se ati ifo. Seia oo lava ina tulai atu sa, ia Tonga e taumafai e faoa ana meatotino, tutuli, fasia ma tutuli ese. E le belong outou i eleele o mea patino ia Samoa ese. Toe sau ai le faigamalaga a Samoa seia oo mai i le 1830. Manino. Oo mai loa ina ua maua lau gagana tusitusi. O le fesili Samoa, o ai na avatua ia te oe le gagana tusitusi? O ai na avatua ia te oe? O le aganuu, po o le Tulafono, po o le lotu? Se i tali mai la se isi taimi nei. O ai na avatua ia te oe lau written language? O lau aganuu, po o le lotu, po o le a se isi mea? Se i talanoa mai la se isi i i pe a faapea e sao lau tala. Fea o le tafatolu lea na avatua lau written language ia te oe? E ala ai ona ioe, fesulua'i mafaufauga, ioe, ma sese ai o tatou manatunatuga. Ia, leaga la e fia popoto, fia popoto le aualii ia. A tatou talanoa la i mea ia. Lea la a tatou talanoa i le reality o mea. O ai na avatua ia Samoa lana written language? Aganuu po o le Tulafono? O ai? Se i aumaiga se, se, se tagata sootasi i. Na, ane, faafetai. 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 A Kenese, manaia, a, ae le i sau le Atua tuu mai le gagana ia tatou. God through our forefathers. God through our forefathers. E le i sau le Atua faapea, Malietoa le tou gagana lea, Tamasese le tou gagana lea, Samoa, lea ua tuli atu ia, ia Kamelielu ma le tou gagana. Leai se mea faapena Samoa. Leai se mea. Sese mafaufauga na. Na develop mai le tatou gagana from the day one. Mai le amataga o Samoa. Se i faautala i ai. Ae vaai foi le kalena a le au kerisiano. E afua mai i le a? E sau lava mai le amataga, mai le aso muamua o le fanau mai o le Iesu i le lalolagi. O i ina e amata mai ai le toe tapenaina o lau kalena Samoa ma le lalolagi kerisiano. Ioe. Na. Ioe. Sao na aumai e le Atua, ae na faaaoga e le Atua o tatou forefathers, o tatou matua. O tatou forefathers foi, na ui mai ai le Atua, ioe, i le gagana tautala. E afua i le a? E afua i lou siosiomaga lea na tapena e le Atua i le Kenese. E mulimuli tapena le tagata. E mulimuli fai le tagata i le creation. Na tuu mai le scale down mai i le tatou aganuu ma le tatou faa-Samoa. Na muamua fai e le Atua le mauga mu na pa ma maua ai motu o Samoa. Mulimuli faatoa avatu le tagata Samoa ma tau ai o le tagata atumotu. Mulimuli ane saili le igoa Samoa ma maua ai le mea tau o le tagata Samoa. Ea. Tatou o i mea ia, e sili ona o tatou malamalama ai ma tatou iloa ai. Ioe. Ae a fesili, o ai na avatua Ioane Viliamu i le Pasefika ma le lalolagi? O ai na avatua? Le galuega a Paulo le aposetolo o Nuuese na faaauau atu e Ioane Viliamu i le Pasefika ma Samoa. Manino. Ae le faapea la faatoa oo atu ai le Atua ia Samoa i le 1830. A foi le te fai atu sa, o le Atua le, na faia le Isaraelu, le Atua lena nai Samoa mai le amataga. A o lona tala i lona maliu ma lona toetu, lea faatoa tauasa atu ma Ioane Viliamu ina ua oti Paulo le aposetolo o Nuuese faaauau, ioe, le galuega faaauau lena na tapena ai e Iesu lana toasefulu ma le toalua. E afua ai le upu a Samoa o le auauna. E sau i le a, fai mai le tapenaga a Iesu e auina atu. Uma na tapena e le Atua le e Iesu le toasefulu ma le toalua, o le faamoemoe, o tagata e auina atu. E sau ai le upu Samoa auauna. O i ina e mafua mai ai le upu a Samoa auauna. E sau i le a? E sau i le upu auina atu. E le se upu faa-Samoa, ioe, le aposetolo. Apostles, o lona uiga i le Tusi Paia ma le tagata aoaoina e auina atu. E aumai ai i ina le upu o le gagana fausia a le Samoa, A U A U N A. Aveese le I mai le A U A U I N A, auina. Aveese le I mai le I N A, ae tuu mai, tuufaatasi le upu auauna. Fausia lena o le gagana a le tagata Samoa. Ioe. E le mafai la ona tatou oso faapumoomoo ma fai mai, tiai le mea lea e le tatau ona tatou e fai. Leai, tatou toe oo e vaai le mea na sau ai mea mai le amataga. O le mea lena e taua ai le galuega a le faigamalo o lo o i ai i le taimi nei. O le a le galuega a le Malo o lo o fai i le taimi nei? Toe faafoi le vai i le mea na tafe mai ai. O le a le uiga o lea tala? Toe faafoi Samoa i ona manuia na faamanuia ai. Manatua foi, e le se manuia, e le se filemu faatoa tupu nei. Ua uma ona faamanuia le Atua ia Samoa ma le lalolagi atoa. 2000 ma ona tupu, 2000 fia tausaga i le taimi nei. 2021 i le taimi nei, 2021 talu ona faamanuia le Atua i le lalolagi. 1830, talu ona aumai e le Atua lona filemu ia Samoa i le 1830. Malamalama mea ia tatou te talanoa ai. Mea la lena lea na ou fai atu i lau polokalame muamua, e le ni vevesi vevesi mea ia tatou te, luga, lalo, lalo, luga, luga, e alu faapea le faigamalaga a tatou. Aisea? Faigamalaga lena a le tagata kerisiano. E le se faigamalaga, e le se journey a le tagata kerisiano le saonoa faapea. E te saonoa loa lau journey as a Christian. Ioe, na iloa loa ia le o se kerisiano. Tatou te le i omai tatou te savavali i se mea laugatasi ma se mea filemu. Ua uma ona aumai e le Atua lona toafilemu mo tagata Samoa. Ae le mafai ona tatou o ese ma le ae i le ifo i vanu ma ae i vanu, ae i mauga ma ifo i vanu. Leaga o le valaauina lena o i tatou. Tatou te ui i puapuaga ma faigata. Mea la lena i ala ai na misa, ioe, ma tau upu ma fai mai, se ua tau Samoa. Leai, sole leai. Ua uma ona faamanuia, ua uma ona faafilemu e le Atua Samoa. Tatou te le toe faia se isi filemu. A vai lele, ana faapea e sao le mea na tou te finau mai ai, o fea o gata ai le taufaaleaga o lo o faia nei? O fea? Se aumaiga la sau tala pe a pe sao le mea lena e te fai mai ai. O le pisa ea tatou tatalo le Atua e aumaia lou filemu. O le pisa ea le Atua e aumaia lou filemu. A lea ou te fai atu. A na o se Atua e tali mai, e nofo mai, ua leva ona faapea mai, Samoa, a outou toe fai mai foi i se isi filemu, ua uma ona ou avatua lau tala lelei e tou te filemu ai. O le olaga lea tou te ola ai, e le saonoa le mea tou te ai. E up and down, like a roller coaster, le olaga o tatou. Ae foi lava i le a? E foi lava i le sao lea o le auala tatou te savavali ai. E savavali faafefea Samoa? E savavali i ona Tulafono. E faapena uma le Palemene. E le savavali loa le Tulafono i le Palemene o Samoa i Tulafono o le laueleele, e oti ai foi i ina. E oti ai foi i ina le faigamalo. Ioe. Pe afai lava e le savavali i Tulafono. Ioe. Ae vaai i le alofa ma le tuuavanoa o le Atua ia te oe ma au. Le mafai e oe, le mafai e au ona tausia le mea tau o le Tulafono e 10 a le Atua. A o sia foi mea se i o tatou tausia, o le a? Tulafono o le eleele, Tulafono Faavae o Samoa. Sia mea se i o tatou aoga i ai, ea, e tausi ma usitaia. Aisea? Ona tatou iloa lea laia lea, le sao o le finagalo o le Atua tatou te savavali ai. E fiu le faigamalo fou lea e i ai i le taimi nei, tou te saili loa outou manuia e faamuamua outou, o lea lava e fai atu le tatou polokalame, e tofu foi outou i le vanu e tofu i ai. Ioe. O le uiga lea o le tatalogo. Le uiga lea o le tatalogo ia te outou. E le tasi, e le pito tasi le talanoa a le tatou polokalame. E avatu faatasi foi ma le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. O le taimi lava e le savavali ai i Tulafono o le eleele, e tofu foi tatou i le vanu. Ua le faia foi outou, ioe, ma laveai e laveai le atunuu o Samoa. Ioe. E i ai le manatu lea ou te vaai atu fai mai o vao na o atu ma papalagi. Leai, o le gagana Samoa e i ai le vowels i totonu. Ua leva ona i ai i le gagana Samoa Titilupe. Le la ua faamalamalama atu le vaega lea. E le i o atu ma papalagi le mea o le, e o atu ua i ai le sound i Samoa ua uma ona aumai le o le vowels, o le A, o le E. E pau le mea na faaopoopo o le leta, o le mataitusi, a o le sauniga o le upu, ua uma ona i lau gagana. O le mea la lena le aganuu na aumai, a Titilupe ma tatou ia e le o malamalama. Mea lena le aganuu na aumai right from the beginning, o le a? O le gagana tautala. O le gagana tautala. Ua uma la ona i ai le gagana tautala, ae le i iloa e le tagata Samoa le mea e tau o le leta, o le mataitusi, o le A ma le E, a, A, E, I, ia, o le O, ioe, o le, ia, e, e sao ea pe sese mea ia tatou te talanoa ai. E le o se mea na alu atu ma papalagi, le vowels. O le vowels lava ia o le upu papalagi. Ua uma ona i ai le vowel a le Samoa, ae le i iloa e le tagata Samoa pe le a le mea tau o le mataitusi ma lona faaleoina. Ea, a o galuega la ia a le talalelei, galuega ia a le lotu, galuega lea na avatu ai e le Atua le mea tau o le misionale i Samoa. Not only the spiritual way, a o le aoaoina o le tagata Samoa i lana gagana tusitusi. Tatou te fiu e fia popoto i le taimi lenei, Ua tatou atamamai ona o le papamaa a le faifeau Samoa. Ioe. O le faaloma ma le faalapi. O gagana na na tatou faalogo ai i faifeau i aso o tatou laiti. O le faaloma lele, a, ma le faalapi. Pe faigofie ia tatou le mea e tau o le faa, e sau le upu Arapi, faalapi ma le faa-Roma. O i ina e sau ai le gagana na, ioe, e oso le oti, koma, i luga o le aupā semikoloma. Ioe, e le gata ina aoao tatou i mataitusi, ae aoao i tatou i faailoga, how can we sound those symbols? Vaai le tele o le mea. Ae faapefea la ona tatou omai fai mai e tiai le mea e tau o le, ioe. Faapefea ona tatou omai fai mai e tiai le monotaga faalelotu? E faaleaoga tele le monotaga faalelotu i le olaga o le tagata Samoa. Faapefea ona tatou omai ma ia mea? Faafefea? Faapefea ona tatou omai sole, faapefea ona tatou omai faapea? Ai, sole. Ai, matuai ou ofo i le mea lea. Matuai ou ofo i le mea lea, lea la ua omai le vaega lea fai mai, omai le Malo fou e faatoese ia Samoa. Lau tama lea e pue le ata, ou te le iloa po o ai le suafa, lea e tu i le camera, o i ina e sau ai le leo lea. Omai le faigamalo e faatoese ia Samoa. Ua fesili, o le a le mea e faatoese ai? O le a le mea sese a le Malo? Miliona? Ia, mea ia. Fai mai ua taitai sese, ioe, o fea fanua? Lea la a faapena atu le vaega lea o le tatou tautua, ma o lea ou te toe foi lava i le amataga o lau polokalame i le taua o le mea lea o le tatou malamalama i mea o agendas a le Kominisi ma le... E ala ona ou talanoa i mea ia, e vaai le tatou polokalame i le mea o le galuega poupou ua leva ona poupou mai from the 20 years ago. O le galuega poupou, e le i faapea ua na tapena auala ina ia mafai ona o atu tagata ma atunuu tetele latou te faoa au meatotino. Lea la e i ai le fasi leo lea faapea le a foi, le Palemia o Samoa, toe titi lava tuai tatou. Na e tago lea e tuufaatasi le mea lea ou te fai atu ai, o le galuega poupou from the last 20 years ma le mea lea e fai mai, toe titi lava tuai tatou. O lona uiga, o lea ua tatou i le auala o mea ia. E le aoga la ona outou mai ma tatope mai fesili fai mai, o fea fanua ua ave e Saina? E le o i ina le faamoemoe o le mea lea. A lea ua, ua, ua tuu, ua, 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 ua le o toe faia ai le mea lea na tuu e fai i gatai o Vaiusu. Le mea lena ua taofi ai le malae vaalele lea i Tiavea. Le mea lea ua taofi ai le project lea i luga o le faatanoa. E aoga Samoa lo tatou tufa i mea ia, ina ia mafai ona malamalama uma ai tatou. Ioe. Ioe. Maori Tualaulelei, manaia le manatu, tatou te faitau uma i le Tusi Paia i le tala i le olo o Papelu. Ioe. E aoaoina uma ai tatou, ae lelei lo tatou toe o i le loloto o le mea lena, o le tala lena i le olo o Papelu, ona faamanino ai lea ia i tatou, ioe, le finagalo o le Atua i le mea lena. Ioe. Ae lelei ona o tatou malamalama i mea ia Samoa, ina ia mafai. Vaai la i le Tala o le Tupe lea na aumai, piliona le aitalafu. Grant, po o le tupe faameaalofa, fau ai i mea o galuega tetele pei o lea. E talosia i le lumanai, ia faamanino galuega tetele na faia i grants ma galuega tetele na faia i loans. Talosia, e i ai se taimi lata mai, faamanino mea ia. Leaga a faapea o grants tele o mea ia na fausia, faafefea na oo le piliona i le aitalafu? E faaaoga e le Atua le valevale e faamaina ai le tagata poto. Ioe. E faaaogaina e le Atua mea valevale e faamaina ai le tagata poto. Ioe. E lelei ona toe tilotilo lelei le tatou atunuu, le afioga i le Minisita o Tupe i le mea lea. A faapea, ioe, o le vaega o galuega tetele, po o le infrastructure, ioe, a lo tatou atunuu i le vaega o galuega tetele, e le o mautinoa Samoa po o a galuega tetele na faia i grants, a o a galuega tetele na faia i loans. A o lea e tau matau atu, o le uafu lea na fai i i, lea na tuu e fai i gatai o Vaiusu, ma le malae vaalele lea, ioe, ou te le o mautinoa e fesoasoani mai Minisita pe a toe faatalanoa i le lumanai. Ae tatau ona tatou vaavaai i ai, ona ou toe oo lava lea i mea ia e 5, ioe Samoa, o le a? Tourism, grants, loans, tax payer, remittance. Silasila i le alamanuia lea o Samoa. Silasila totoa i ai Samoa, i o tatou manino i mea ia. O fea o i ai le tourism i le taimi nei? Nada. Leai se mea. Ah. O fea o i ai le loan i le taimi nei? 1 billion le loan. O fea o i ai le grant? Unknown. O fea o i ai le taxpayer? Ia lena. O ai la e ola ai Samoa i le taimi nei? Lou tamatamailima lea. O ai? O ai le ola ai? Tilotilo mai i lou alofilima lea. Ia manino lau silasila. E tatau ona malamalama Samoa i au meatotino. Aua ne i faapea tatou te nonofo i fafo ona tatou le iloa ai lea. Aisea? E aoaoina atu tatou i inei. Se i ai lava le Atua i so o se mea. E tatou te le susue le faamalama ma vaai i Samoa. E le na o Samoa o i ai le Atua. Lea foi e i inei ma tatou, tatou te tafea faatasi ma le Atua i so o se mea. Tatou te aooga i le mea o lo o tatou i ai. Le uiga lea o le upu diaspora, diaspora, o le Isaraelu taape i le lalolagi. O le a le faamoemoe o le diaspora? E saili le manuia e manuia ai le tagata e faamuli mai i lona aiga ma lona laueleele. Le a foi tau o le tagata na e nofo mai, po o tagata totoe mai i le laueleele. E manuia tagata na e totoe mai i le laueleele i tagata ia ua taua o diaspora, po o diaspora. O tagata faatafea, o tatou o tagata faatafea i le lalolagi. Aisea? Ina ia ola ma manuia ai tagata la e nonofo mai i le laueleele. Faafefea? Ola faafefea? Na ola i le remittance, i si au tupe lena e lafo i le tou aiga. Pau lena o le tupe mautinoa. E le o mautinoa se tourism. Leai se tourism i le taimi nei, oki faasoloatoa. Lea ua mautinoa le loan, e 1 le piliona le tupe la e loan ai Samoa. Tatou te le o mautinoa le mea tau o le grant, po o le tupe faameaalofa. Ioe, tatou te saili po o le a le tulaga o i ai le taxpayer. Pau le mea, si tamaitamailima le pito a, lima pito laitiiti, o i ina le ola ai Isaraelu i ana tagata o lo o taape i le lalolagi. Israel, I'm talking about Israel. E sau ai i ina e afua mai ai le upu diaspora, po o le diaspora, mo tagata taape o le Isaraelu taape i le lalolagi. Ina ia toe foi lona manuia e toe siitia ai le Isaraelu. Ia, e sao pe sese? E sao pe sese Samoa? O le ata lena Samoa e tatau ona aoaoga ai, e na aoao ai tatou. E tatau ona tilotilo ma aoao ai tatou. I le a? I le taua o lou nofo i fafo. Ioe. O le a le taua, tatou te le omai tatou te tafafao. A sau le faalavelave, fai. A sau ua le fetaui totogi au pili, totogi au pili, se i toe fai foi le isi taimi. A o lea lava e te participate i le a? I le economy o Samoa. Leaga e te le lafoa i lou aiga, na gata ai lea i lou aiga. O le economy a Samoa na e te lafoa i ai le tupe. 50, 100 tālā, 200, 500, 1000, miliona. Galuega na a le diaspora. Le galuega lena le diaspora a le tagata, ioe, ua alu ese ma lona laueleele. Mea na le tatau ona faifai mai tagata mai Samoa ia i tatou nei nofo i fafo. Aisea, leaga a o e tatou toe o la e vaai le Tala o le Tupe a le Minisita o Tupe. Na tatou vaai lea i ai, pe fia le tupe a diaspora lea ua avatu i Samoa. Tatou o e saili pe fia. Le uso lea na fai mai e omai le Malo e o e faatoese ia Samoa. Aua le toe saunoa faapea. Leaga a oo ina o tatou o e saili ma faamasino po o ai e tatau ona faatoese, o oe la lea na faia le tala lea, e tatau ona e sau e te alu e faatoese i Samoa. E tatau ona e sau e te alu e faatoese ia Samoa. O oe tonu lea na faia le tala. Se aumai i luga e se isi o tatou po o ai lea na faia le tala. Le polokalame foi lea lea taua o le taafi ia ea, ioe, lea omai ai le toatolu toafa, lea omai talie mai luga ma aumai a latou tala taufaaleaga. Lea la o lau galuega e faamalamalama. Ioe. O lau galuega e faamanino ma faamalamalama vaega ia. Ou te le o iloa po o ai le tagata lea e tu i le mea pueata lea e faia fesili ioe i o ia. Ae ua ou te i lou faalogo atu o faapea mai, ua tatau ona omai le vaega, le Malo lea e tulai mai i le taimi, e omai e faatoese ia Samoa. Ae fesili atu po o le a le mea e faatoese ai? Fai mai ua omai pepelo Samoa i le miliona tala. Ae tou te iloa oe Samoa, ou te sau nei lau sau i inei i le ofisa, ua oo le faasologa o mea foi o sainiga pepa a le Malo ma itumalo la ua o atu e, ioe, ae o atu ai, ou te sau la e saini pepa a Anna, o la e fai ia fesili a le itumalo a Anna. Tasi le itumalo, fai mai le vaega lea, o itumalo ia. O le mea lea ou te ofo ai, po o fea le mea e omai ma fai mai, se o itumalo ia a matou, o le 7 o itumalo ia o itumalo a le HRPP, so lea leai o itumalo Samoa. E le se tou itumalo, e le ni tou itumalo, o itumalo o le Malo o Samoa. Lea o le a toe fai le latou filiga, a itumalo itumalo la outou ae omai e le malo outou itumalo, o le a le tatou tala a fai? Leai e lelei le tatou malamalama, e lelei lo tatou malamalama. Ioe. Ona tatou oo mai loa lea i mea ia o lea ua aumai pei e tala e tala talaula ai uilipaelo ia a. Fai mai e tatali mai le miliona ae avatu ia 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 foi ia uilipaelo o uilipaelo. Ae fai mai le latou tala, e le ni uilipaelo lea la faatoa ou malamalama nei e sao. O le galuega faaauau a le MNRE. E pau le mea ou te ou te fia faailoa atu Samoa, taua ia o le mea lea o le galuega faaauau. Ae leaga ua fai mai le tala, e alu atu uilipaelo e lanu moana, o lona uiga, o lanu a le HRPP, a o lea o le a fai atu lau tala, tasi foi lea mea e tatau ona... O le lanu moana, e le o se lanu a le HRPP, o le lanu a le Malo o Samoa. na ou tauaveina le lanu lea lanu moana mai le 1978 i lou 16 ou tausaga. Na fai ai au ma tagata taalo a le Malo o Samoa i le 16, ioe, 16 ou tausaga. Le uluai secondary school first 15 na tua ai Niu Sila. O le uluai au foi lea a Samoa na savavali le taulaga o Apia i le uniform lea pelau e lanu moana ma lana local E, ioe, o le au a tamaiti aoga 1978. And I was the youngest member of that team. 16 o... A ou talanoa la i mea ia, e tatau ona ou talanoa i ai. A o le lanu lea na matou savavali ai i le taulaga i Apia, amata atu ia Aggie Gray e tau i le Tusitala. Tātā le faili a leoleo ae matou savavali ai 1978. A o i ai se isi ona manatua, na matamata ai, taofi uma lava taavale, e savavali ai le au o tamaiti aoga a Samoa mo le tua muamua i Niu Sila i le 1978. O i ina foi na amata ai na up le mea e tau o le lakapi a Samoa. Ina ua matou foi atu la matou sailigamalo e ala i la matou taaloga ma aoga maualuluga a Niu Sila. Ioe. A o le lanu la lea na matou o ai, o le a? O le lanu moana. E le se lanu a le HRPP, o le lanu. A o foi le Malo o lo o i ai i le taimi nei e aware, o le lanu a Samoa e le se lanu a se Vaega Faaupufai. Ea, e sao ea pe sese? E le se lanu a se Vaega Faaupufai. E ia faamanino vaega ia. A e tomumu mai la ma e upu vale mai ia te au, alu e fai se mea aoga e te alu e uea le lanu a le Malo na ou tauaveina i le 10 tausaga. Na tui ai lou tino, e malepelepe ai lou tino. I le a? I le taumafaiga o le au o le atunuu. Leai sau tupe na maua ai. Lele ua maua ai tupe a le tupulaga i le taimi lenei. A o le a le lanu na ou tauaveina? Lanu lea ma le logo faavae i le Atua Samoa. A ou leotele atu la i mea ia, tatau lou leotele. Ae leaga lou palau vale mai, leai sau paupau na faia mo Samoa. Ioe. A alu atu o le lanu moana, le uilipaelo, o le galuega faaauau a le MNRE. E le o se vaega o le miliona tala lea e faaleaga ai, ioe, ma taumafai e faaleaga ai galuega a le Malo. Te ofo, te ofo sole. A o tagata ua matamata i foliga o tagata na fai mai sole. Matua ou ofo lava i le mafai ona omai e fai mai ituaiga mea faapea sole. O le a le gagana e gagana ai i latou ia e toalima e faia le polokalame lea? Pe a oo atu i le tausaga fou, tuu mai le afe, le miliona tala i lou itumalo oe lea e te, e pei e te amuamu. O le a se gagana e te gagana ai? E faafefea ona e toe gagana i le mea lea ua lelea mai luga o le ea, lau tau faaleaga, ma e fai mai e te alu atu le Malo fou e faatoese i le atunuu. O le a te i ua faatoese fua Fiame ma le O lo o taumafai e fai mea lelei mo le atunuu. O oe lea na faia le tala, tatau ona e sau e te faatoese i le atunuu. Ioe. O oe lea na e faia le tala, tatau ona e susu mai e te sau e faatoese i le faigamalo ma le Malo fou, ma le atunuu o Samoa. Lea ua matamata nei, e oo lava ia Aana, Aana lea e faapea i latou ma Safata 2, sole, matua fiafia lava ma omai fai sainigalima ananei. A, na ou matamata ia, ioe, o Aana lea na gata ai nei lau vaai. Gata ai i ina lau vaai, ou vaai i le sagisagi fiafia o le Alataua i Savaii. Ioe, pau na, A la e foi te sau, o la e e sauni atu le isi tagata e alu atu, le isi itumalo e o atu i totonu. O fea la le mea o fua mai ai? Ioe, o fea le mea o fua mai ai le tetee o le atunuu? Sole, e lelei le totoa lelei Samoa ma matamata totoa i mea ia. Ioe. Tā atu le tatou pese lea, ona ou sau loa laia lea, ou te, sorry. Se i tau sue atu se tatou, sa'i mai lava. Ia lea, se mea lau faafofoga i le tatou pese le fai mai sau siva, ia ona alu atu ai foi lea o le tatou polokalame. Ea, manaia foi sina, ioe. Manaia fai ma fai le siva. Ah, manaia le fai ma siva, ioe. Le faapea mai, talofa, Teos Walker, ioe. HRPP is so jealous of the fast forward thinking, bringing the gap between the rich and poor by giving back the power to the people to develop their own future. Nice, it must be painful to fall from the top of the clouds to the swamp. Ioe, malo. Ia, e tofu lava tatou ma mafaufauga. Tasi lea mea o lea e vevesi ai nei le vaega lea. Ua faalogologo ma le manino, o le talaiga sese la le mea lea ua fai mai. Lea ua agai le Malo e tau faavalea nuu ma afioaga ma tofi i tua. O le mea manaia o le upu delegate. Ua delegate e le Malo ia itumalo e le i tofia. Vaai la i le eseesega o le mea e tau o le pule, o le avatu o le pule ma le delegation, ma le avatu, ioe, ma le ave i ai. Na pule atu e le Malo fou lea Samoa i le 10 tausaga, na pule, na pulea. Na tofi atu e le Malo, ioe, pulenuu, ma tofi atu ia le aofaiga o matai ma sao o aiga, faatonu, ioe, na toe mimilo mulimuli ma taufai e mimilo, a o le latou original law a le Gagaga Fai, o le a? Ia gata i le lima matai o aiga. That was the original. Koe fiu lava lea koe taumafai e toe teuteu mulimuli i faaupuga, a o le mea lava lena na i ai, o le latou pule tuusao le latou faatonuga, lea la e i ai Tulafono ia. O le latou faatonuga, ia lima gata ai le lima sao o le aiga. E, na toe taumafai e toe e vali, toe vali, ina ua maua, ina ua maua e matuā le talafeagai. A o le mea lea e fai e le Malo i le taimi nei, e delegate, e ave i le itumalo, e faitalia le itumalo ma tofi ona tagata. Ave i ai i le itumalo le saolotoga. Ia malamalama mea ia. Ioe, leaga o lea foi e taumafai le isi au vaega faa, ioe, faasese, ioe, a o lea e faamalamalama atu faapea le tatou polokalame, leai e le i faapena ona fai. Ua delegate, ioe, e le faigamalo i le taimi nei, ia, fai, ia itumalo o le atunuu, pule outou, e matou te le tofia atua tagata, ioe, pau lava le mea tou te tilotilo i ai, o le auivi e manuia ai Samoa. Faaaoga ai au tama fanau, ua iu atu ma kolisi ma Iunivesite, e le toe tau omai i le taulaga, ioe, e sue ai ni galuega. E ese sole le matagofie o le mea. E vali atu lava i le isi vaega i le vali paepae, ae omai foi le isi vaega ma le vali taumafai e vali uliuli. Ioe. E ese, ioe, Samoa e, tatou te taumafai lava ina ia malamalama le mea lea. Ma ou te le alu ese ma le mea lea. Fai mai ia le Minisita, e autonu le mea lea, manaia lona faamaninoga ananei, ioe, ia le afioga ia Leota Laki, ia ona, tasi lea mea e tatau ona malamalama, o Laauli, o lona tiute i totonu o le vaega lea, e pei se spokesperson o le Vaega Faaupufai, e pei o ia o le Taitaifono, so o se mea tau fono i totonu o le lio faaleaiga faale-upu Vaega Faaupufai, o Laauli. A oo foi la ina talanoa mai fafo i le public, o Laauli foi e tele ina ona faia. Aisea? A lea ou te fai atu le upu faapalagi spokesperson, ioe, o le Vaega Faaupufai, na te faamatalaina, ae le o faapea, ua i tasi la lea, lea tuuaiga leaga o lo o faia i le taimi nei. E le gata ina faaigoa lea tamalii o King Pelo, a ua faaigoa e Fiapule, o lana o faapea o ia na faia le Vaega Faaupufai. E tautanu i lalo na mea. E tautanu i lalo na mea. E le tautanuina. Ioe, mea lena e tau, aisea? Leai ma se isi lava o le vaega a le HRPP nei i le taimi nei, e mafai ona ia faia le mea lea na fai e Laauli. Leai, nobody. Leai ma se isi. E oo lava ia Tuilaepa lea na ona faia. Aisea? Leaga foi na alu atu Tuilaepa tofi e Tofilau na te faaauau le mea lea. E le i alu atu la Tuilaepa start, ioe, from the beginning. E le i, he didn't start anything from scratch. Na te le i tapenaina se mea mai le scratch, mai le amataga. Ioe, ea, e malamalama Samoa. Alu atu Tuilaepa tuusao ai i ai e Tofilau, ae ae mai ai loa i ina. A o lea ou te malamalama i le taimi tonu lena, o lea ou te i ai i le HRPP. Ioe. I ai i totonu le tama o le tama lea Faleomavaega lea tamoe mai totonu, lea ua HRPP, ma HRPP faatasi mai lava ioe ma Faleomavaega. O Laauli, ia, latou nei na i ai, ioe, fetamoeai i na vaitaimi i le faiga o le... Ioe, mai lo matou Tofilau. Tasi lea taitai aoga o le atunuu. Sia sole se leaga o le tagata o lou aiga. A o i la lea, vaai, transfer sao lava i ai le mea, amata mai. Na te le i lagona le mea e tau o le a? O le tauasa mai le fita ma le faigata. A lea ua fai mai ana sau ana leai latou e le uma le ai patuapoa, ai patuamoa o Samoa. Faafefea ona tupu ia mea? A, mea lelei ai lota talanoa i mea ia. Se leaga sa ta i ai i mea ia. Ta te malamalama ai foi i mea ia. Ioe. Transfer sao atu lava le mea, pese mai ai loa i ina. Ioe. E le i ui la i le mea lea na fai nei e Laauli ma latou. Ah. They started right from the scratch. Ioe. He didn't even earn it. E sao pe sese? E sao. A toatele foi la o latou ia e leoleoa mai totonu o le polokalame lea. E lena. Ah. E sao ea pe sese mea ia ou te tau... Ah. Leai ma se isi, none of them. None of them can do what is Laauli doing right now. Mea na leina e te vai e taamilo, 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 e iu lava ia Laauli. Lea ua fai mai e tau tō pepelo le Laauli. Oi. O le iloga se mea e faamatala ai. Ioe. Leai e oo lava ia Tuilaepa, lea e pepese ai fai mai o Papa Stui. Papa Stui na tietie i luga, galuega ai se tagata. Na te le i earn ina le spot. Ah. Papa Stui na te le i earn ina le spot. Nona aeae ai. A kele foi la kala kama lea e kamoe nei mai i fea foi. Mai i le itupa Aleipata a itupa i lalo. Sala i le tele foi o ana tala. Aisea? Ou te molimauina foi mai le amataga o lena foi uso amata mai si ona tamā. O uluai sui ia o le HRPP. Le toeaina o Tafua Kalolo, Polataivao Fosi, o i latou uma, ioe, mai Moana, le tamaitai, latou uma. E ma le toeaina o lenei aiga. Na i ai i totonu o le uluai HRPP mai le amataga. O isi mau tagata uma ia e vevesi ma tumutumu ai nei le HRPP i le taimi nei, ia o lea ou te fai atu le tala. Ou te le iloa po o le a se latou mea aoga na fai i ai. Ioe. Le iloa po o le a se latou mea aoga na fai i ai. Lea la e tautala ai nei Laauli, o ia na totoina uma ulu la e faapaolo ai i totonu o le Petesa. E fou uma tagata la e i totonu o le mea. Ae se i e faafofoga la i lafoga. Lea ua fai mai e o atu e o atu le Malo e faatoese ia Samoa. Ae o le a la le mea a outou lea? E tatau ona outou faatoese ia Samoa. Ioe. Te le taumafai e siisii se laauli. E leai e le o lena. Ae ala ona ou fai atu, o le mea lea, e alu le polofesa mea, e, ia lea ua faaigoa ia King Pelo le afioga i le Minisita. A o lea ou te fai atu, o ai tonu le tagata e tau o King Pepelo i le mea lea e tulai mai? O ai tonu le tagata e fetau e suti i ai le igoa lena? Ah. Se i o tatou faamasino ai la. O ai tonu King Pelo lea e talanoa i ai ma faaigoa ai King Pelo? Ah. O le matautia lena o le mea lea e i ai nei. Ae pau lava le mea lea ina ina ia, ia Laauli. Aisea? Leaga ua fai e Laauli le mea sili ona matautia. Pa e Laauli o nonofo mai le itu o le Itu Agai. O ina e vevesi fua lava ituaiga, o a ituaiga faamatala e oo i le miliona, e oo i fanua faatau e Saina, e oo, ioe. E fiu e toe tau faamatala mea ia. Ioe. O lea ua o latou iloa le taua o le mea e tatau ona fai. Ioe. Lea ua sau le tagata lea fai mai any politicians is a liar. Ioe, e mafai ona tatou tilotilo pe a o tatou tilotilo i ai, ae a tatou tilotilo foi i le mea e sau ai le original word o le upu politics. E le tatau la ona tatou tuuaia le upu a le teine lea e aumai lona finagalo. E le tatau te le tuuaia le upu. Ioe, tatou te le tuuaia le upu, tatou te tuuaia le tagata. Ioe. Ae le tatau foi ona tatou tuuaia le tagata ina ne i ua tuuaia mai tatou. Ah. E le mafai ona tatou lafoa le upu na any politician is a liar. No. A faapea o lea ua tatou tilotilo i tagata polokiki o tulai mai nei o laveai o Samoa, tou te le laveaia loa Samoa i i. E ona outou loa lea e suit foi la ia outou, ioe, le faaleoga lea o le upu o outou foi la o tagata pepelo. A o lea e fai atu le tala, o la matou galuega tuitui atu pea i outou autafa, aua ne i outou o ese ma le laina o le a le laina, o le alolofa ia Samoa. Aua ne i outou o atu taumafai e atiae momoa outou aiga. Aua, se e sa le mea lena. Mea la lena e ala ai ona taua outou o tagata pepelo, polokiki pepelo. Pe afai e a, tou te o atu taumafai e atinae muamua outou aiga. Vaai muamua le atunuu. A le ata lea a tatou ia e faafogafoga mai. Ave le delegation, delegate le, ioe, ia le pule i itumalo. O i ina e atagia ai le moni o le faamaoni o le Malo o lo o tulai mai nei, aveaveai. Ae aua ne na o le taimi nei ae toe se i umiumi atu ona sui faafuasei laia. Faamanino mea i le atunuu, faamalamalama mea, transparency. Ioe. Ae ese le manino o mea ia. E i ai mea e fetau i ai le transparency, e i ai mea e le fetau i ai, e tusa ma tuumatamaga o mea o le Malo ua uma ona i pei o le, pei o le mea lea na ma talanoa atu ai ma le fofoga o le Maota. Na fesili ai foi i le vaega ia ia Tuilaepa, faaleiloa e Tuilaepa tali. Aisea? Ua fesili ai lau tamaitai ia na, ia Tuilaepa, lea na faapea e faasalalau le tofi o le Failautusi o le Fono, a o lea ua aumai fai le faatautoga. Ae faalogologo la i le talanoaga lena ma Tuilaepa, say yes Tuilaepa. Faalei lelei, faalei manino, ioe, ua leiloa e Tuilaepa. Aisea? Manino lelei Tuilaepa. I le faamaninoga e le Fofoga Fetalai o le ma talanoaga, na ala na tofi, na ala na tulai mai le alii lea na tulai mai le Failautusi la ua tuli atu, ona ua aapa mai i ai le Kapeneta, le Palemia ma lana Kapeneta, fai faiga ma matafaioi a le Palemene. O a matafaioi a le Palemene, e tofi e le Fofoga Fetalai le Failautusi o le Maota Fono. Mea na na sau ai Samoa. Ioe. Faatoa sui nei i le suiga lea e sui ai, o le sui muamua la lea na faasalalau lona tulaga mai, o le alii lea ua tuli atu nei. Ioe. Aisea? O faiga tumau na o le tafatolu po o le separation of powers. Le toatolu lea. Ina ua tulai mai la le vaega lea ua le HRPP, o le mea lea na latou faia. Le pule faatonu po o le vaega a le Kapeneta, le Palemia ma lana Kapeneta, ua taumafai e pulea le Faamasinoga ma le Palemene. E pule le Fofoga Fetalai, e taitai le Fofoga Fetalai i le vaega Palemene. Le Palemene, le Maota Fono ma le Malae atoa e taitai ai le Fofoga Fetalai. E leai se feau i ai a le Palemia, ioe, ma le Faamasino Sili. E pule ma tutoatasi, e taitai le Faamasino Sili i le vaega o Faamasinoga. Palemia ma lana Kapeneta i le vaega o le Pule Faatonu. Ioe. Fofoga Fetalai ma lana Palemene, ma le Maota Fono. O le a la mea o le a tatou fesili ai i mea ia? A lea ua o ma fai mai ua nonofo ma... Ia lena, malamalama nei. Afai e te le i malamalama, ioe, malamalama nei loa, lea ua avatu le tatou polokalame. E le faasalalaua se failautusi, na ala ona faasalalau e le vaega na uma atu nei, ua aapa mai i ai lo latou fia pule. Ioe. Ua aapa mai, ia lea la ua pasao ai i i e le Malo fou, toe faafoi lava si vai si mea na tafe mai ai. Ioe. Mo oe la lea e te le i malamalama, malamalama nei loa, e le toe faasalalauina. E i ai mea e avatu ioe i le Kapeneta, e i ai foi mea e alu i le PSC, lea ua toe faafoi le PSC i lona, a o tofiga o taitai o le PSC e i ai ona Komesina, ioe, e avatu la e le Kapeneta, Palemia ma le Kapeneta. Ioe. A o avanoa faigaluega a le Malo, o le mea patino la lena a le PSC lea ua toe ave i ai e le Pule Faatonu i le PSC lona tutoatasi, tulou. Nei mataupu e lelei le tatou malamalama, ae aua tatou te o pogisa. Ioe, oe le tamaitai lea na fesili i le Palemia pe aisea, ioe, sa le tatau ai, sa tatau ai ona na ave faasalalau le avanoa o le Failautusi. A, lea ua faamatala atu. E a? Ua e manino pe leai? E lelei le tatou, a. Ioe. O le tofiga o le Failautusi e tofi mai, ioe, e le Ao o le Malo i lalo o le a? I lalo o le Fofoga Fetalai. I lalo o le fautuaga a le Fofoga Fetalai. E le se fautuaga a le Palemia, o le fautuaga a le Fofoga Fetalai e afua ai, ioe, le tofiga ma le faaatoina mai e le Ao o le Malo. Ia, gata, full stop isi ia mea. Aua le toe fesili pe aisea na le faasalalau ai, ioe, le avanoa o le sui. Ae se i o tatou iloa ai le vaivai o le auvaega ia na tuli ese ma o latou. Aisea? Ia lea la ua o. Lea ua alu le Failautusi, lea ua maua lona sui, lea ua i ai le Failautusi fou. A o fea le mea o alu atu ma moomoo mai ai? Talu ai le faalogo i le pese sese. Ia lea ua pepese mai le auvaega, fiafia latou tipoti koko ma fiafia ai. Ae le o vaai i nai tagata ia ua motu le pau falaoa i i le mea lea. Ioe. Fautua sese, fautua sese, faasese, faasese, faasese nei tagata, lea ua tutuli ma galuega, a la e pepese fiafia latou i le latou tipoti koko i po Aso Toonai. faafefea? Ioe. Na o lea fiafia mai pepese, ta mai le ukulele pepese fiafia, lafo atu le tai afe, lafe atu le tai fia afe tālā le atunuu. Sole ka fiolae sole. Ioe. O i ina e tatau ona au i ai le tatou vaai. Ia lea ua alu si nei fafine e loia. Ioe, o ai foi le igoa o si fafine. Ua alu, ua le iloa po o fea mea o toe talosia ua maua sana galuega i lenei taimi, alu atu sia tama sa fai ma failautusi. A o lea ua maua totogi o le aualii ia i le vaiaso lenei. La maua latou tupe. A ua maua ni galuega a si loia sa fai ma loia sili ma si tama lea na. Ae le o ni mea na faia e i laua, o mea na fatu mai e isi tagata. A lea ua fafa i luga o laua. Vaai le tele o le afaina o nei mea. Le mea lena Samoa, a e toe faalogologo i le polokalame, ioe, a le auvaega ia e le fai mai po o te iloa po o a po na e fai mai ai, le talie mai ai ma tau faaleaga mai, faalogologo ma le totoa. Faalogologo ma le totoa, ona outou iloa ai lea o lau tala lea e fai atu. Ona outou talitonu ai lea i lau talanoa lea ou te talanoa atu ai ia te outou. E oo foi atu i le epa ma lana talanoa, leai se filemu e tulai mai lana talanoa, na o le faalea. E ala ona ou fai atu, tilotilo a toe fai mai se, se a foi, se press conference a le Palemia, na e faafofoga lelei lea i ai. A fai mai se lipoti, na e faafofoga lelei, na e tago lea e compare. E faamalamalama le Palemia, ae faaleaga ia le Itu Agai. A avatu fesili a le media, e taumafai ia le Palemia e faamanino ma faamalamalama. Ae a avatu fesili i le Taitai o le Itu Agai, e faaleaga. E faaleaga le eseesega na o mea ia e lua. A o e faafogafoga mai o lea ou te talanoa atu mea ia, na e alu lea e te talitonu ai i le ta polokalame i le afiafi lenei. Ioe. A o atu le media ia Fiame, e faamalamalama mai le atunuu i fesili ia e fesili atu ai. Ae a o atu le media ia Tuilaepa, e alu atu le fesili ae sau o le faaleaga. E leai ma se mea o le a faapea mai, le a le mea lea e tau ai le igoa, o le igoa atoa o Laauli, a ua Laauli o le Malietoa, a ua le atoa foi le igoa, lava le Laauli pe a faigata ona tau le Laauli o le Malietoa. O fea le mea e oso mai ai? O faafofoga le tatou atunuu o faapea mai Fiame o Kuikui po o ai se isi igoa? Never. O faafofoga ia Laauli o valaau mai se igoa ioe, ia Tuilaepa? Leai. Aisea? E i ai le mea o le va feavatai. E tusa lava po o polokiki o le, e i ai lava le taimi e gata ai. Ae vaai pei ua fai ma mea talie i ai ma fai mai o King Pelo. A o le mea malie, e toe talanoa lava latou ia latou. Ioe. Toe talanoa lava latou i mea na latou faia. Ioe. Ioe. Toe talanoa sao lava latou i mea sa latou faia. Ioe. Vaai foi la i le mea lea ou te talanoa atu ai ia te oe. Leai ma se mea, pau lava lea o le mea lea ou te talanoa atu ai, issues ma le taumafai, ioe, e analyse. Ah. O lau analysis lea ou te fai atu ai, o lea ou te tau analyse both sides. A e silasila foi la i le polokalame foi lele na aumai nei, lea na talanoa mai ai ia Faleomavaega ma Laauli i le polokalame a le Soalepule. Na e faafofoga i ai i se taufaaleaga o aumaia? Na outou faafofoga i ai i se taufaaleaga o tau mai se igoa e faifai ai? Leai ma se mea faapena. Ioe. E pau lava ia o upu, lea foi ua aumai le taufaaleaga, taufaaleaga mai. Ona upu. A te le o faalogo atu fai mai se leaga le tama e pepelo Samoa, aua le toe faalogo, o le matua tumu lenei tagata i le pepelo. Ka fefe sole. E oo foi nei atunuu tetele. Ioe, e i ai lava mo isi o se talanoa ita te le o faalogo o maoae se, ioe, calling names i nei atunuu tetele ma faigamalo o atunuu popoto ma atamamai ona tagata feagai ma le lalolagi ma isi tagata. A oo foi e fai debates, debates i luga o issues, e te faalogo e aumai, ioe, e smooth lava le mea e aumai ai le debate a lea vaega ma lea vaega. Ioe. Ah. Ae o le tatou polokalame ia faamanino ma faataua e aua ioe le vaai faapea ma, ma, ma laa uma lava lenei tausaga o sau pea le taufaaleaga ma le taufaaleaga ma le taufaaleaga ma le taufaaleaga. E ala ona ou taua le pito lea, o e vaai le isi itu i taimi o latou, o le o o le media i o i Afiame ma le o o le media. Na e tago lea e compare mea lea ou te talanoa atu ai. Ona e iloa laia, e le sese lau polokalame lea e avatu ia te oe. So o se, ioe, so o se faatalanoaga a le media ma Fiame, e te faalogo i lana tone, o lana faamalamalama mai o fesili, e leai ma se taufaaleaga o aumai ai. Ae a e faalogo la i fesili e ave ia atu Tuilaepa ma le talie ma le tali e tali mai, o i ina la na tatou iloa laia lea le eseesega o mea. Ioe. Ah. A faapea e te iloa e sese lau talanoa atu le sese, na tago lea fai mai ou te sese. Ae leaga o lea ou te matamata ou te iloa, tiga lou vaivai ma lou fia moe. Tiga e ita lou toalua e alu i le isi fai mai, se aua le toe faalogologo i na mea ma le au fai atu, o lou faleaoga lea. O lou faleaoga tagata nei. Ou te aoga mai ai. Ioe. Ou te faleaoga ai i mea ia. Lea foi la e mafai ona ou sau ou te talanoa atu ia te outou. Aisea? Uma ona aoaoina au i le natura o mea o le olaga lenei. Ah. Uma na aoaoina au i mea tetele o le olaga lenei. A e toe faafofoga la ae fai mai ua oo le Malo fou ma taufaaleaga tua i itumalo ma itumalo e 7 ia la agai i ai le faigamalo fai mai o le polokiki, le polokiki, polokiki ua o i le polokiki e a ma a. Lau vaai e leai se mea faapena. Ke iloa, a faapea e taufaaleaga le aualii ia e talanoa mai i le taimi nei, for example, a faapea la o i Faleata muamua, lea e taufaaleaga mai i le faigamalo ma lana poloketi lea tai miliona tala, a o lea la, lea la lau tago e ave i ai le miliona, lea ou te avatua au e fai ma faataitaiga. Ou te trust ina le tagata lea e alu e fai ma taitaifono i i Faleata muamua. O lea na te, o lou mafaufau, a tuu nei i ai e sau e taitaifono, e taumafai se mea leaga ia leaga le poloketi lea. O mafaufauga atamai lena. E le faapea o la e tu mai o le, ioe, e tusa pe ua fai atu i le taimi o fonotaga, ae leaga e i ai le mea e tau o le toe feliuliuai, le tofa ma le faautautaga. E leai se mea e tau o se vaai atu o le tau faaleaga mai ma taumafai, na avatu lea i lenei tupe tele e fai ma Taitaifono, ae taumafai e vili se mea ina ia, ina ia pau le Malo ma lana, ma lona faamoemoe i lea. Ae vaai e le o, ioe, e oo lava i itumalo e le i lagolagoina le Malo fou, ae 51 itumalo. Lea e aafia uma lava i le project lea. E faafefea la ona faamalamalama faafia nei paupau? Au matamata nenei sole, faamalamalama lelei mai e le faipule Leota, pei o ia tonu lena e fitoitonu i ai le mea lea. Matagofie le manino, pipii atu ma Laauli ae vaai i le talanoaga lea na talanoa mai ai le toalima, toafa lea. Le a le feau a Laauli, sana poloketi, se o sana Matagaluega, o ia le Ofisa o Faatoaga, o le a le mea e lote ai fua, sau ai fua? Vaai, ai sole. A o le galuega la lea a lau polokalame. O le a lau polokalame? E fasa si mea, ae i ai le taimi e sao ai. Ioe. E fasa si mea, ae i ai le taimi e sao ai. E fasa si vale, ae i ai le taimi e sao ai. He ao lena, ina ua tā le tatou taimi, ua fia 16 minute e tea ai le itula e 9. Ioe. Te iloa foi le mea lea o le tautala sole. Sole. Ia, lena. Ioe. Tau te vevesi fua i nei mea o faamai. Tau sue fua, tau te tausaili. A ua leva ona tatou feagai ma le virus sili lenei o le a? O le taufaaleaga ma le lotoleaga. Tau te le iloa po o le a se fualaau e tea ai le tama lea. Tatou ia e faafogafoga mai i atunuu i fafo faamolemole, aua ne i galo, ou te pese pea ma ou pese pea e faamalamalama le lima lea pe a e silasila mai i lou alofilima lea. O alagatupe ia a le tatou atunuu o lo o ola ai Samoa. Lelei lou toe silasila mai i lou alofilima lea. Muamua, tourism. Lona lua, loans. Tolu, o grants, ia po o tupe faameaalofa. Fa, tax payer, o i latou ia o le tupe po o lafoga. Ia ma si mea mulimuli la lea, o si au meatotino oe lea le diaspora, po o le diaspora. E agai ia faapea lau talanoa Samoa, ina ia e malamalama. O le mea na ala ai ona tatou omai i fafo, tatou tuua o tatou atunuu, tatou o ese tatou te saili manuia. A e vaai i le nuu o le Atua ma lona faataapeina, manuia ai o Amerika. O le manuia o le atunuu lenei o Amerika, a e vaai i tagata ia e latou te fausia mea tetele i le atunuu nei, o tagata Jews, o tagata o le nuu o le Atua. Manuia ai Amerika. Ioe, o i ina na tapena ai e le tamaloa lea o Hitler ma ita ai i tagata o le nuu o le Atua. Ae fai mai le Tusi Paia, ioe, outou na o tagata o le nuu o le Atua ua faataapeapeina i le lalolagi, e manuia atunuu o le lalolagi ia te outou. Samoa, taape solo i le lalolagi. We are also diaspora. Ioe. Na afua ona tatou taape i le lalolagi, mea mulimuli lava lea na taua, o le a? Remittance. E te lafo i Samoa o lou faamoemoe e te lafo i lou aiga, ma lou without knowing, o lou sao lena i le economy po o le tamaoaiga o Samoa. O le vaai faa-Isaraelu lena Samoa. O le vaai faale-tagatanuu lena o le Atua. A, ua galo a ia te au, ioe, Lui, ave ma lou tama ma lou tina. Ioe, o le vaai lena a le tagata o le nuu a le Atua. Se i tau mai se isi ia te au le tau o le tagata faatotoe ua pau ua galo ia te au. O tagata faamuli mai i totonu o eleele o le Atua. Manatua foi ina ua sau Nepukanesa, ave faatafea le nuu o le Atua. Tamomoe ai solofanua a Nepukanesa i totonu o le malumalu o le Atua. Ave ipu o le malumalu, ave tagata popoto, ave tagata malolosi o le nuu o le Atua. Ae faatotoe ai totonu o Isaraelu na o a? Na o tagata mamai, tagata le taualoa, tagata e leai se mea aoga i ai, pau na o tagata na faatotoe. E te iloa la e mafai e tagata ia ona toe atiae pa o Isaraelu. E te silafia e toe mafai e tagata ia na faatotoe ona toe atiae pa o Isaraelu. Leai. Ae vaai i le 70 tausaga ia na ave ai. Tele o i latou ia na faatafea. Oi. E ui na faatafea Isaraelu i le 70 tausaga, E le i gata i ina, o le uiga la le, o le tala le fai atu ai, e fai mai lava e susue le faamalama o le tama Eperu ma toe vaai i atumauga o Siona. O lona manatu, o i e maua i ai le metau o le Atua. O fea? O Siona. Ierusalema. Ioe. O si vaai lena, ioe, a le tagata ua tafea without knowing. Ia lena, faafetai tele ane. Remnants, tagata totoe. Ah. Tagata ua faatotoe. Ah. Remnant. Ma le diaspora. Diaspora, remnants. O le a le faamoemoe o le diaspora? Toe ola le remnants. O le a le faamoemoe o le tafea? E le na o le aoaoina ina ia mafai e le tagata Isaraelu ona iloa le metau o le ifo i tupua. Lona toe aoaoina, faaaoga e le Atua le tagata o Nepukanesa. Ioe, se i fai ma faleaoga i le tagata faalogotā. Ah. Na tilotilo lea ia Samoa po o le a le tulaga lea i le taimi nei. Faaaoga e le Atua le, ioe, a le tatou te iloa uma lava Nepukanesa. A na faaaoga e le Atua. Aisea? Se i ona aoaoina le tagata ulumalo. O le a le tagata ulumalo? O le Isaraelu. O le nuu o le Atua ma lana feagaiga tausi ua le usitaia e lana tagata. Ioe. Aisea, se leaga e paleni lelei ma le atunuu ma so o se mea o le lalolagi lea tatou te ola ai. Paleni lelei mea ia. Ioe. E paleni lelei. O mai, e le i faatasi na sau. Sau muamua, ave isi mea. O le sauga lona lua o Nepukanesa na oo ina tā momoe e solofanua i totonu o le malumalu o le mea e fai ma fatu o le tagata Isaraelu. Mea na e alu ae tafea i le tagata Isaraelu, tagi le fatu ma le eleele. Aisea? O lona manatu, o i le malumalu pau lea o le mea e maua i ai le Atua o Isaraelu. Na o i i Siona. Ioe. Ioe. Ae vaai na tafea i le 70 tausaga ma le faamoemoe. There will be time to come back and rebuild the city of Jerusalem. Build e ai, e le i buildinga e remnants. Na toe foi mai lava whanau ma whanau a latou na tafea ma toe faia le pā o Ierusalema. Afua ai ona faapea le upu Isaraelu e, tou te taape i le lalolagi e manuia ia te outou atunuu o le lalolagi. Ioe, faafefea ona tupu le mea lena? O tagata saili malo o Isaraelu, o latou manuia na manuia atu i Amerika, o latou manuia na manuia i Europa, na manuia i Roma ma atunuu uma o le lalolagi, na foi uma i remnants, na faaaoga e ave i laueleele e toe fatufatu ae ai. Ioe. Isaraelu ina ua toe maua ona eleele ma tutoatasi ai i le fia? 1949, 1947. Ioe. Ea. Vaai faapena tatou Samoa. Amata agai faapea lau polokalame, mulimuli atu faapea. Sao, Fata, Too, ia. We can think like that. We don't have to waste our time. E toe repeal ai ia mea ua uma on, but we have to. Sometimes we have to. Ioe. Ia, lenā le atunuu e. E le mafai lava po o pe faaletino, pe faalemafaufau, po o fea e agai ai. E tatou te o lava i tala o le Kenese e na te faamalamalamaina i tatou i mea nei. Ioe. Ou te ata le tagata ia te au e ita ia te au, e pei foi la o le aualii e talanoa, a matou debate i mea ia, te fiafia ou te debate ai. Aisea? Leaga ou te avea lava i le amataga o mea uma. A debate mai le tagata ia te au i le mea lea o le a? E le, e le sili ae le aoga o le monotaga faalelotu. Ia o lau tali lea i ai. Fea e te sau ai ma lau gagana tautala? Na fai e le aganuu? Na fai e le tou aiga? Na fai e se tou nuu? Na fai... Ana, e uma i ina le mea tau o le a? Ioe. E le aua tatou te omai ma mea papau faapea. E loloto le vaai i mea e manino ai mea. A o lau tala foi la lea i le Malo fou. E papau loa le vaai Fiame, tulou le gagana, ma le Malo fou. E papau loa la outou vaai i la outou anavatau, ioe, ma lo outou manatu e tausisi a outou aiga ma outou tauaiga i galuega a le Malo. Aua, aua le faamoemoeina a outou uo ma outou aiga. Aua, ua ou leai atu, a outou feita foi ia te au, o uiga ia o tiute ma faiva o le siufofoga o le taeao fou. Aua. Aua ne i outou faatogafitia, ioe, e ni mea. Savali i le Tulafono. Pau lena o le auala. O i tatou te tausi ai le mea tau o le filemu. E tatou te le toe faia se filemu ua uma ona aumai e le Atua le filemu. O le a le mea e iloa ai? Tatou savavali i ala o Tulafono o le laueleele. A ua tatou le mafaia Tulafono e 10 a le Atua, ae se i tausia Tulafono o le eleele se i o tatou aoga i lea mea. Ioe. A o faafogafoga mai le Malo fou, ou te le fefe lou gutu tulou e avatu le upu lea. O le taimi lava tou te le faamaoni ai, e matua pau maulalo lava outou. E mafai ona tou pau nanei, e mafai ona tou pau taeao pe afai e a, tou te le savavali i Tulafono o le eleele. Ioe. O i foi la le iloa ai e le faatafa le matou polokalame. E le faatafa le auaunaga nei. Aisea? Leaga o i la e taoto ai le mea tau o le alofa. Ia, matou te le milimiliina faauu upu i le tatou faigamalo fou. O le taimi ia e te tausisi ai e manuia muamua oe ma lou aiga, na e talitonu ai loa ua e pepe loa le atunuu. O le taimi lava tatou te tausisi ai i uo ma paaga ma masani, mea masani, ioe, e ave i ai avanoa, tatou loa loa, ua tatou pepe loa Samoa. So far, so good. Ioe. Faamaoni i mea ua outou manatu i ai. Ioe. Loto tetele e fai ai a outou faaiuga. Ae aua ne i outou loto tetele e toe faia ai nisi aitalafu. Aitalafu, faamaoni ma lototele i le mea lelei, ae aua le lototele i le mea faavalevalea. Ioe. Lototetele e faia ai outou faaiuga. O le mea lena e tau o le alofa. O le a? When you make a right decision making. And that is a real love. Tutusa lena ma le agape, o le alofa faale-Atua. E le oo i ai le alofa o oe ma au, i le alofa o le Atua. E ese lava mea e gata ai le alofa o oe ma au, ese le mea e tietie mai ai le alofa o le Atua. Le alofa lea o le Atua na, na, na faaaoga ai outou le Malo o lo o ua tulai mai i le taimi nei. Aisea? Ua alofa tele mai le Atua iā Samoa. Ua ia faia ai outou ma laveai iā Samoa. E le se mea na outou faia. E le o outou na faia le mea lea. Ae aia, ua alofa tele mai le Atua iā Samoa. Ua ia aumaia ai outou, faaaogaina ai oe Laauli, e te tu ma e savali, e faia le mea. Le mea lea e ala ai ona itagia oe, mea lea e, te, e le selu atu ma e le tatau ona e mitamita ai. A ia e silafia lelei, talosia ia e faalogo i le toe taimi o lau polokalame. Mea lea e ala ai ona ita ma itaita Tuilaepa ia te oe. Mea lea e ala ai ona itaita le HRPP ia te oe. E tatau la ona e atamai i le mea lea ou te talanoa atu ai. Mea lea na itaita tagata lagolago o le HRPP ma faaigoa oe i igoa sili na mataga ma leaga. Aisea? O oe na e faia le mea ua toilalo popo ai. Ae te le i faia. Si au faatino, a o le Atua na ia faia. Pei uma o le faiga e le Atua o lau gagana tusitusi po o lau written language. God used our forefathers. Faaaoga e le Atua ou, ma, ou tuaa ma ni ou matua ma ni ou tamā ma matua ma matua ma matua ma matua mai le amataga e tapena le gagana tautala. Seia oo ina aumai le taimi o le gagana tusitusi e le i tapenaina e se aganuu ma se tulafono. Na tapena e le Atua himself through our forefathers. E le i tapenaina e se aganuu, e le i tapenaina e sou aiga po o sou aiga, sou itumalo po o sou itumalo, Savaii po o Upolu, leai. Tapena e le Atua e ala i outou tuaa ma matua ma matua mai le amataga o Samoa. Ioe. O mea o lua la mea ia, o le a? Monotaga faalelotu, monotaga fa, a vaivai le monotaga faalenuu, tautala le monotaga. Aisea? Ana leai le mea lea, e le maua se faavae o Samoa. O le a le faavae o Samoa? Le Atua na ia aumaia le gagana tusitusi, your written language to you and me and to all of us. Le written language na mafai ai ona tatou fesootai ma atunuu o papalagi ma o tatou ulufale i faleaoga. Siau A E I O U. Ia, e sao pe sese, faamaea atu faapena lau polokalame. A ia silafia pea e le tatou atunuu, ia, la ta atu le tatou pese lea e faauma i ai, e faaiu atu i ai le vaega lea o lau polokalame, ia, ona foi mai loa laia lea. Ia, o le pese o le ua oso mai luga la tuu atu e, ioe, ona foi mai loa laia o le pese lea pe a uma, ia, ona avatu loa lea o le vaega mulimuli o lau polokalame, ia ma tatou faatofa ai loa lenei po usu mai, usu mai lau faafofoga. O tago i le peni Apai le lau pepa Ma faia se tusi talanoa i taua. Folasia manatu tautalagia ou faiva. Ae ou tapuai matua i tatalo i luma o le Tama. Iu manuia taumafaiga mafuafuaga. Na talosia mai i le amataga. Ou te savali le pogisa, to mai timuga o taulouloua, tau malua lava ma faigata. Tonu tai ae salau tau e le alofa e puna pea i aso uma. E le o taimi sa tia i le folaga, tofotofoina i le Filipe moni lenei alofa. Inu le onosai i tala ma mea tiga, tupea ia le pola e motu mai tua e le aoga. Faamalosi mai le folauga, tusa pe tiga. E paupau lava e oo i le pea. Ou te savali le pogisa, to mai timuga o taulouloua, tau malua lava ma faigata. Tonu tai ae salau tau e le alofa e puna pea i aso uma. Ou te savali le pogisa, to mai timuga o taulouloua, tau malua lava ma faigata. Tonu tai ae salau tau e le alofa e puna pea i aso uma. Ou te savali le pogisa, to mai timuga o taulouloua, tau malua lava ma faigata. Tonu tai ae salau tau e le alofa e puna pea i aso uma. Talofa alo mai o le faaopoopoga o Atamua lau siufogo le taeao fou mai Apia. Ua molimauina ai le masii mai o le itumalo Falealili 2 i lana komiti faaitumalo i le aso i le Ofisa o le Minisita o Faatoaga i tapenaga o le latou atinae tau faatoaga. Saunoa ai le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, le Afioga a Leota Lamositele Laki, o le galuega ua amata nei e uma le sainiga lima a le komiti o le itumalo ona ave lea e lesitala le komiti o le a avea ma komiti faaletulafono e siitia ai lona malosiaga e mafai ai ona latou faia ni galuega i lalo o ni aiaiga o faatino ai le polokalame. O le tupe amata ua vaevae atu i ai le $200,000 i le itumalo. O le mafuaaga o le na o le $200,000 nai lo le $1 miliona ona sa tuai ona amata ai le Tala i le Tupe i lenei tausaga, peitai, faamoemoe oo atu ia Iuni o le 2022 o le tausaga fou, ua amata pe tuuina atu i itumalo le latou tai miliona tala. E aofia ai i totonu o le 200,000 lea le totogi o le aufaigaluega tumau e faia galuega i le ofisa ma e piki mai lava i totonu o le itumalo. Mo le aloaia ma faataua le aso taumafa lea ua faamanatu ai le lalolagi i le vaiaso lenei, le auga o le tumutumu o le nuu o Tulisi i le aso. O lo o aofia ai ma le Afioga i le Palemia Fiame Naomi Mataafa i lana saunoaga faapitoa, ae o Faalapotopotoga Tumaoti ma paaga i itu tau faatoaga ma taumafa e uunaia le soifua maloloina o tatou tagata. E i ai foi le ituaiga talo fou lea ua faalauiloa ai mo le faatau atu i fafo ma isi taumafa eseese, ma sosoo atu ai lava i le maketi a le asosi o fai fale tali malo i le afiafi. Ae i le faasolo mai o lenei aso faapitoa e oo mai ai i le taimi nei, ua avea ai ma auala e faalauiloa ai le faaitiitia o le fia ai o le tino vale, faatumauina o taumafa ae o le maua pea o meaai i le lalolagi. Ua mataina le faavae maiga o le FAO po o le Faalapotopotoga o Taumafa Malo Aufaatasi i le tausaga lenei, ua saga mataituina ai le faaitiitia ma aveesea o le fia ai i atunuu o le lalolagi. O le auga o le aso Taumafa 2021, Safe Food Now for a Healthy Tomorrow. O le saogalemu o taumafa i le taimi nei o le soifua maloloina foi lena o le lumanai. O le sini o aso faamanatu o Taumafa 2021 e alo ai ai tagata taitoatasi o gafa ma le matafaioi o le faaauau ai pea ona maua o meaai, aua ne i i ai se isi e fia ai, faatusa i le sini o le 2020 sa faatatau i mafatiaga o le faitau miliona ma miliona o tagata na aafia i le faamai o le coronavirus. O le maliu ai o se tamaitiiti 3 tausaga na galo i totonu o le taavale a le latou aiga i Faleasiu, ua faia nei ai suesuega a leoleo. Na faamaonia mai e le Komesina o le Matagaluega o Leoleo le Susuga a Papalii Monalisa Keti ina ua fesiligia e Laulitio Polenisia o le faaletonu lea na lipoti atu i le Aso Lua o le tamaitiiti na galo i totonu o le taavale a le latou aiga ae na faatoa maua i le 3 itula mulimuli ane ua maliu. Ae nisi o tala, tala toe tuliloa, o le alii talavou ia Ioane Ponifasio o Vaitoloa lea na sola ese ma le fale sa faanofoesea ai Moamoa i le vaiaso nei. O ananafi na maua ai le faasologa o nofoaga na oo atu i ai le alii ma faailoa mai ai le Faatonesili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Doctor Naseris Feiloaiga ma Tusitala. Le ave taavale, ia sa feaveai le taavale laitiiti lea sa feaveai ai. Ia faapea foi se tasi o le tuaoi mai le faletalimalo lea sa faanofoesea ai. Ia ua omai o toe faatalanoa ma toe aumai isi faamatalaga i gaioiga uma i le taimi atoa na alu ese mai ai le faanofo vaavaai ia. Aiga la lea i ai na alu ese mai loa, ia sa i ai le taimi na oo ai i lona aiga i Vaitoloa. Sa fesootai mai foi ia le kamupani e fai telefoni a le Vodafone, sa maua ia latou mea pueata i totonu o le ofisa mai taimi lea po o le 8 i le taeao. Lipoti mai foi a le Aliki Wholesale. Ua faaopoopo lava le aofai o tagata ua avatu i totonu sa i le siosiomaga na agai i ai Ioane i le Aso Lulu, ma maua ane ai le isi 40 e ese mai le 30 tagata na aoina lava i le Aso Lulu. O le taimi la lenei ua omai uma i totonu, omai uma i totonu foi le aiga o le taulealea Vaitoloa pe toa 11 tagata. Ia faapea foi le ofisa o le Vodafone lea na oo i ai pe maua le toa 6, toa 8, kamupani a le wholesale a Aliki e toa 12 tagata. Ia lea na ua aumai nei i totonu, ia lea la a faanofo vaavaaia uma, ia ma fai a latou siata atoa ia ua maua mai nei ma faanofo vaavaaia mai tagata le toa o 70. O le isi lea mafuaaga o le mautinoa ua fai uma tui puipui o tagata ulufale mai i le atunuu, e pei foi ona faia e le pasese na sau ai Ponifasio o le aso 14 o Oketopa. Mea lea e tau tali mai mai le itu o lo o maua ai pea se mafanafana ma le vaai foi a le ona o pasese ia na omai, sa faamalosia le fai uma o tui puipui. Ia, sa negative uma foi a latou tests. E oo mai nei ua silia i le 60% o le tatou atunuu ua uma o latou tui tailua. Pei ona saunoa Doctor Naseri o i ina e faatelegese ai le pipisi a le siama pe afai ua sao mai i Samoa. Ae o le atalii lea na sola i tua fua i ana suesuega faaauau o lo o faia, e leai se siama o maua mai ai. E 20 avanoa faigaluega lea ua i ai nei i le Ofisa o le Loia Sili, pei ona tali ane ai le Afioga i le Loia Sili i le Leitio Polenisia. Saunoa Su'a ua amata ai nei ona faagasolo le faasalalauina lea o avanoa e pei ona taua i luga. Ua faitau masina nei talu ona maitauina le faamavae ai o le lata i le 10 loia mai le Ofisa o le Loia Sili. O popolega ne i lē mafai ona faatumu ia avanoa, ae o le faamoemoe o le tamaitai Loia Sili i le Malo mo le faia o ni avanoa faasikolasipi mo nisi loia i le lumanai. Ae mo le taimi nei, o lo o ave le faataua i le manaoga o le auaunaga o manaomia ai loia a le Malo i le Faamasinoga. Le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma Natamua, se faaopoopoga i le aso a taeao. O le faaopoopoga o Atamua lau siufofoga o le taeao fou mai Apia. Ua molimauina ai le masii mai o le itumalo Falealili 2 i lana komiti faaitumalo i le aso i le Ofisa o le Minisita o Faatoaga i tapenaga o le latou atinae. And it keeps right on a hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach, o loo maua ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le El Rupios Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau Vai le pepe se nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai whapito i te tonu Vai i masae pape o se pomu Vela mai loa o le tama se whaala i te Ngā pese ange so le ngā le osofia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu i lenei taimi. Ka ki koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. I taimi o le ia aemaise a le tama le ia o le matou aiga e selau lava popo e fai ai le ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. E pau e ke tau silafia se fale mo i. O lena foi na tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Arupa Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma i nei. E maua uma i ina se te alu atu ua uma ona sound le Al Rupio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805 o lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fa'i, taga raisa ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rupio's Junior Market. This is how we do it. This is how we do it. La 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 la. This is how we do it. La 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 la. This is how we do it. Whoa. This is how we do it. Shiva shiva mai se tama, e a tongi e. Shiva shiva mai se teine, e shiva mai. Shiva shiva mai se tama, e a tongi e. Shiva shiva mai se teine, e shiva mai. It's electric. Hey, DJ King T, Proof Cool Wise. Siva siva mai mai lue lue mai. King T's in the house. Here we go, here we go. You gotta know it. It's electric. But you can't hold it. It's electric. But you know it's there. Here, there, and everywhere. I've got to move. I'm going on a party ride. I've got to groove, groove, groove. And from this music, I just can't hide. Are you coming with me? Come, let me take you on a party ride. And I'll teach you, teach you, teach you. I'll teach you the electric slide. Some say it's mystic. Eh, asongi, eh. You can't resist it. Eh, asongi, eh. You can't do without it. Eh, asongi, eh. Ah, siva siva mai mai lue lue mai. King T's in the house. Here we go, here we go. Don't wanna lose it. Eh, asongi, eh. But you can choose it. Eh, asongi, eh. But you know it's there. Yeah, they're everywhere. Siva siva mai se tama. Eh, asongi, eh. Siva siva mai se teine. Eh, siva mai. Siva siva mai se tama. Eh, asongi, eh. Siva siva mai se teine. Eh, siva mai. Slide, slide, get electric. Last dance before you exit. Throwback jam, we were made for this. We done took it to the backyard and gave it a twist. Another stamp for my passport, press record. Make way for them big girls on the floor. With a little bit of this, a little bit of that. No matter where you're from, it's where you're at. We going right with it. Hey, we going left with it. Hey, not back with it. Not kick. There we go, there we go. We going right with it. Hey, we going left with it. Hey, we going back with it. Not kick. Take us home. Let's I've got go. to move. I'm going on a party ride. I've got to groove, groove, groove. And from this music, I just can't hide. Are you coming with me? Come, let me take you on a party ride. And I'll teach you, teach you, teach you. I'll teach you the electric slide. Boom, kalulu mai le beat, patuʻi ma le bass. A o oe suga ua uma ai le case. Siva la ia ma e soso mai, masi au akaaka ua fai si feai. Magai au vae ua ova le feaa. Vaai le mea iu se keʻi ua masaa. Sosolo mai le afu penga faigi pusa apa. Up, down, kago i ou vae faasao lou kua. Left, right, alu aku lo i luma solo muli mai kua. Now come on girl, let's do this right. Get on the floor, do the electric slide. Hola, eh, hola, eh. Hola, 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 hola, eh, hola, eh. La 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 la. siva, se luga, se lalo, se siva, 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 siva. Oi, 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 yeah. Oi, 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 yeah. Oi, yeah, oi, yeah, oi, yeah, we. Oi, yeah, oi, yeah, oi, yeah, oi, yeah. Siga kasia, siga kasia. Siva, siva, wale, wale, wa, konga. Fo'i kua. Siga kasia, siga kasia. Siva, siva, wale, wale, wa, konga. Fo'i kua. Ioe, siga kasi a, amata atu le tasi, so ma le lua, so ma le tolu, so ma le fa, ia so e ma le leiloa se mea, a. E lea ua tatou taunuu mai i le toe vaega o le tatou polokalame. A o le i agai atu i le tatou faigamalo fou ia sa matou tuualalo, ioe, e ao ai ona ou faapea atu i le tulaga lea e tatau ona o tatou vaavaai totoa i mea ia mo le malamalama atili o sau faasoa atu mo oe Samoa i lenei itula afiafi. A e silasila lelei iā Samoa ma lona tau agai maia, ioe, seia oo i lona tutoatasi ma i tatou uma i tua atu, a o le tutoatasi Samoa, o le taimi lava na amata ai ona agai mai o tatou aiga i fafo, i atunuu i fafo, o le taimi lena na siitia ai le tamaoaiga o Samoa. E le gata o aiga lava ia taitoatasi ua amata ona tutū fale, ioe, tutū fale apa o aiga, ioe, slowly developed Samoa ina ua agai ese o tatou tagata tuua lau fanua ma lau eleele. Ioe, ua tatou omai i fafo e amata ina, o lona uiga, e tele le sao o atunuu tetele. Ioe, e le tatau ona i ai se Government of Samoa e na te faumaloina le manatu ma ni lagona o se tagatanuu Samoa. Aisea? Leaga e faaleai tele se sao o le Government of Samoa i le taimi na ua amata ona saili malo tagata taitoatasi o le atunuu o Samoa. Ma o le mea sili lena ona manino. Ae tatou faafetai i atunuu tetele e tai pei o Niu Sila, o Ausetalia, o Amerika, ina ua tatala atu avanoa e saili manuia mai i ai o tatou tagata diaspora. O i inā, na faatoa tatou vaai ai, so e le o se faapea, ioe, o se, o i inā na matala atu ai faitotoa mo le development o Samoa. E le gata ina ua omai o tatou tagata ma ola i fafo ma ola ai fanau ma fanau ma fanau. Ioe, a o le alu atu o le tupe i totonu i Samoa, na tatou iloa loa laia lea. Faatoa matala atu le mea tau o le tupe e alu atu i totonu o le remittance ina ua amata. Taga foi e vaai faale-mafaufau i le mea lea. O a faaoe ma au pe ana oo mai i le taimi nei e le o ese o tatou tagata ma Samoa. Pei a tatou o Saina, a, tumu Samoa i le taimi nei. Manatua foi, e tele atu le population o tagata Samoa i fafo, la ua i fafo nei lo tagata la i Samoa i le taimi nei. A na tatou tilotilo lea i le poto o le Atua ma lana foafoaga. Ioe. Ana o tatou tumutumu ai Samoa, ta fefe, o le a se tulaga e oo i ai? Ona tatou vaai lea i le lalolagi. A na faapea o le feaga, o le upu lava ia a le Tusi Paia lea e aumai e aoao mai ai tatou, e le oo le oti i le lalolagi pe ana le agasala le uluai tagata. A o le a le tatou vaai i le lalolagi? E tuu atu kau te o ma kau te mafaufau i le mea lea. A o se, se exercise lelei mo lou finagalo ma lou mafaufau. O le a se silasila a oe ma au i le lalolagi pe ana le oo mai le oti i le lalolagi? E ese le tele o lena fesili. E faapena uma lava Samoa. A na le o ese Samoa ma le atunuu o Samoa, o le a le tulaga o i ai o tatou laueleele i le taimi nei? ua fia ni tula'i ni, ni faamai, o fia ni tagata e fasioti le isi mamisa aiga i le taufaoina o fanua. Ioe, remnants, remnants, ia ma diaspora, diaspora, tāua ia o mea na e lua. Tātou te vaavaai e fai ma homework a tātou, tātou te taape ai i lenei afiafi, ma o tātou tilotilo aoaoina lelei ai outou finagalo ma lou mafaufau, po o le a le uiga o nei mea. Pe tonu le mea e ta'u ana le agasala le ulua'i tagata e le oo mai le oti iā i tatou. Ae ana o tatou le feoti nei tagata o le lalolagi, o le a se vaaiga i le lalolagi i le taimi nei? Faauma faapena le polokalame mo i tatou uma, ioe. Tatou te o faale-mafaufau, ioe, e aoaoina ai ina, aoaoina ai tatou, tatou omai i le isi tatou polokalame i le isi, ioe, ua maua se tali lelei mo i tatou uma. Ae mo le taimi nei, ou te faaiu lava, ioe, i le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia, Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, alii ma tamaitai o le Kapeneta, i Afioga i Minisita, alii ma tamaitai, le mamalu o le Palemene, le Itu Agai, le Taitai o le Itu Agai, ia ma le Palemene atoa o Samoa. O sa matou tuualalo, le faigamalo o lo o tulai mai, tautuana lo outou valaauina. E le faigofie le satauro na tuuina atu e le Atua ia te outou e amo. O le a le satauro? Vaai muamua le atunuu. Vaai muamua manuia o tagatanuu. Faamulimuli ia te oe. Aua ne i faamuamuaina oe ma lou aiga. E te faamuamua loa le atunuu ma tagatanuu, e sili atu ona faamanuia oe e le Atua. Aisea? Leaga o outou o tagata filifilia, na filifilia e le Atua e laveai Samoa, e afua ai ona faapea le taitai o lo tatou atunuu, toeitiiti lava tuai tatou. O le tali lena o le tali lea fai mai o a fanua, o a fanua ua ave e Saina. Ioe. Tatou tilotilo totoa i mea na, e faamatala e mea na tali o fesili ia o lo o faanatinati mai mo outou. Maua lo outou malosi, ia saili i lalo Malo e pei ona masani ai. Ioe. O le upu a le atunuu, maulalo, nonofo i lalo, masani e mau i lalo, e le o le maua i lalo. Maulalo e faamaualugaina, e mau i lalo ae maua i luga. Ioe, o uiga na o le gagana a lo tatou atunuu, ioe, ia aoaoina lelei ai i tatou. Manuia tele outou faiva. E faamanuia le Atua, ioe, i a outou fuafuaga ma ia outou lototetele e fai a outou faaiuga. Aua le fefe, aua le palaai i le tau alu atu o tagata ma taumafai atu le PSA ma taumafai atu, ioe, taumafai e faavevesi, a ua outou silafia loa le mea e tatau ona fai le faaiuga, aua le fefe e fai le faaiuga. E sese le mea lea e fai mai, aua le fefe e fai aitalafu. E le lapataia e le tatou polokalame le vaega lena. Ioe. I o tatou fefefe e fai aitalafu, aua tatou mumusu e fai aitalafu. Ioe. A ia o tatou totoa e fai a outou faaiuga. A sau lava e vaai atu e le CEO e tulai mai e taumafai e tulai e faaleaga la outou faaiuga, tuli. O le mea tatau lava, o le mea tatau ona fai. Ioe. A vaai atu lava i le CEO o le tagata e faaituau lana galue e malepe ai le tapenaga, let go. O le fautuaga lena, ma o le fautuaga tuusao lava lena. Ioe. Manuia tele outou faiva. Ioe, le faigamalo e faalagolago atu tagatanuu i la outou taitaiga. Faalagolago atu Samoa i la outou taitaiga. Taitai ma le alofa, taitai ma le tonu, taitai, ioe, ma le agalelei i ou tagatanuu. Taitai ma le moni a outou faaiuga fai. Toa outou loto e faia ai a outou faaiuga o le alofa tonu ma le alofa moni lena iā Samoa, ina ua moni le faiga o a outou faaiuga. Ia, a o le a foi se upu ua sasi i le tatou mafutaga foi i lenei itula afiafi le atunuu oe, ioe, o upu lava e masani ai le tatou atunuu, ioe, e poto lava le tautai ae pau i le sami, ioe, le i'a o lana atu. E pau i le sami ia ma le atoa i'a o lona vaa. Tatou toe feiloai pea, ioe, le aso foi a taeao, ia, ona tatou feiloai lea ma le tatou polokalame, ioe, ua taua o le Saafi a le Faioa, feagai ma le Susuga i le Alii Aoao ia Soifuaina Setusuasua. Ia, ae mo lenei lava itula afiafi, ia, ou te faamalulu atu i paaga masani foi o le tatou polokalame o le tuitui pea po o le keep on knocking, ia, ona ua le gafatia e le tatou sui foi o lenei afiafi le tamaitai faifeau, ia, ona o feau ma galuega. Ae mo lenei taimi sau taeao tatou toe saumalama pe a oo mai le aso a taeao, ia, ioe, faapea lava ona i ai aao alofa ma aao agalelei o le Atua e i lo outou soifua ma lo matou ola, ae mo le taimi nei, ia, tatou toe feiloai i le aso a taeao, ae mo nei lenei lava ituaso, ia faasoifuaina ma ia manuia Samoa lau faafofogaaga. Le mea lau faafofoga, soifua ma ia manuia. Computer lea. Ia fiafia ai my mind.